In this update, a police officer mowed down by the man also accused of killing Police Senior Sergeant Lynn Fleming has given evidence. Adam Ramsey was thrown 8 metres by the car and suffered serious injuries, including a dislocated shoulder and badly gashed head. Hayden Tasker is charged with murdering Fleming, but argues he's only guilty of manslaughter. Senior Herald reporter Anna Lesk was in court today. He spoke about seeing headlights coming at him, thinking that he was in a bit of trouble, and then just nothing until he woke up on the ground being given first aid treatment by colleagues and members of the public. The local government minister says regional councillors will stay on for a few years, but they're still being scrapped. Councils are being invited to put forward proposals to merge with neighbours to become larger Auckland-style unitary authorities. Those that don't submit a proposal within the next 3 months will go through a reform process after the next local elections. Simon Watt says in any case, regional councillors will be a thing of the past. You won't have regional councillors getting re-elected in 2028. That layer of governance is gone. A teacher's described neck-high waters inside the Abbey Caves. On the day, a Whangarei boys student died on a school trip during heavy downpours. An inquest exploring the death of 15-year-old Kanan Petera 3 years ago is in its second week. Claudia O'Neill has more. The teacher says he decided to turn back after seeing noisy brown water flowing inside the cave. He says as they left, the water surged, pulling him down and leaving him fighting for air while trying to save boys. He told coroner Alexander Ho he managed to pull a small group out of the fast-flowing water and only learned Kanan wasn't with them when they were out of the cave. The High Court's ordered ANZ to pay up to $125 million, finding the bank breached its disclosure obligations in the mid-2010s. ANZ is considering appealing. That's news. In sport, former Warriors halfback Chad Townsend has chimed in on frustrations with the widened scope of 6 agains this NRL season. Townsend says refs often award questionable 6 again calls that may not have been blown as penalties. I think it's kind of gone too far, if I'm honest with you. I think the speed of the game is so crazy these days, and that's why we're seeing so much fatigue and so many points in the game. But I absolutely love the value of defence. The Minnesota Timberwolves have secured a first-up win on the road in their NBA Western Conference semi-final series against the San Antonio Spurs. The Timberwolves won 104-102. And the New York Knicks have demolished the Philadelphia 76ers 137-98 in their Game 1 in the East. Radio Samoa. Does Lima even tell me? Party rock! Yeah. Shake that. DJ. Every day I'm shuffling. Let's go. Take it. Hey. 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 Let's go.
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Attaining some things I see. Even if I need the best thing to see now. When I don't know what I need, I get some. When I live right now, I'm no see now. Since you attaining some things I see. Even if I need the best thing to see now. When I don't know what I need, I get some. When I live right now. DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Money my love, my lady my life. Love was so right. Do my orima, do my ilbes, my chemba my ilke, my heaven my love my cool world best. Money my love, my lady my life. Love was so right. Do my orima, do my ilbes, my chemba my ilke.
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. americano. Quando si fa l'amore sotto la luna, come te viene in capella I love you. Faccio un mai che va non so che fai, mi fa male spingo, parli con mai sono lontino, e passa come si fa e le no ma tu ma le gioia in acqua che poi va, o ma ne so, le cago che le olenghe ai io sono fu ma lo loina. So amore
na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tau tuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. DJ. Alova Samoa wa ule ne yokas futialu awal suia ngila wa ule kio aeva eva mai ina se fudu lima iva kolu amo Radio Samoa bevela na umalava ia saole fainga o loa te whaonga. Ia mana tua, toi whaonga o loa umatasi, lua malilima e puipui ai le tātou pāneta. Whaonga sao o loa toi whaonga. O le nā wai o lima, sa Eliane i Auckland Council Recyclables, Tāmaki, Tūriki, All Together, Auckland. O e si la fia mea e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga ai le equity o lo fale. A wane e misia le por kalame o le malu I fale, ia fiafi o sururu ta itasi le se fulu e te ai le whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga ai le equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le por kalame o le malu I fale, ia fiafi o sururu wa yaso ta itasi se fulu e te ai le whaa. O tau sa ili se sa mo lo ainga.
po tau sa ili sa masinin tutua pe le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atu atoa. Ta lia le titongi vai aso, lua vai aso, pe masina foi. Tu atoa lo whaatu atuanga i le kaseti, te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. E tutua e lana whanau, ma lātou ta ua o ia o le manuia. E vi ia foi o ia e lana tane. Lo o tina, whawhitai lo alofa whaamaoni. Lo le tu la foa i o i mātou le whanau. Lo le whaalongolongo ti ngā i le tau singa o i mātou. O fua i o lo alofa, ua mātou sele ina ma le manuia. Ua lata mai le asa whapitoa a tina. O lo wavanole nei e te awa lofa i a mama. I se tusi. O le tauwanga a le Radio Samoa mo le Mother's Day o le Native sanga. O le Dear Mama. Faisa tusi i a mama. Po e mailau video i lunga o le TikTok. O le page o le Radio Samoa ua mai a tāpena i le pese whaunga. Po e mailau video. Ao e faitauina lau tusi. Tu uai maniata o mama i lau background. O le atapunia le tauwanga i le asofito me i le sefunu o le tai au. O na whaatino le au le sei i le afa le sefulu lua i le asofito lava o me. Moni si whamtalanga, rili mai i le tatau officer. Lua ono lua, tasi lima i vatolu. Lua ono lua, tasi lima i vatolu. Pe whaonga mai le messenger a le Radio Samoa. Ia manuia tele le asutau tina. Mai le pūlenga, ma le awhainga duenga a le Radio Samoa. Radio Samoa, tasi lima i vatolu. Amo Radio Samoa, tasi lima i vatolu. Amo. Vidole mai afton la male tulai ono i le tautua whau le Radio Samoa lima e vatolu a more fiapio le asalua le asalima o melu o luonesta vainga i lungo le awana ia le nau si pia maro le tātua te roo teime tu tau lai fe au mga anuenga wanga i mauta malawa le whau tauta le lei lama ma tāla i lungo le awana i tau nuu lama le manuia i pā moe me oma tau tai e sui o tau sai lungo ala pa tau nuu ina manuia whaisi poloka mai Devonport Ferry anga i lunga i Bayswater ia o lantou o piki o lantou sa pe tu o mai tai au ia le lama na o sil fil maro tātua tunu fai manie anga e tu Lake Road anga i Hirsmere Road takapuna o fai a si le mua ko le traffic anga i lunga le motorway pa pe na vo se vai ngai Constellation Drive anga i lunga le motorway ia o tu langa na o iai saung le mu lama lo fai manie mai anga i mai tai i Albany anga i lunga le motorway e le ala lau papa o kano whae o mkwa slow ale traffic anga i meilungo le ala lau papa ia e pepe madia o umalama i mauta malawa sa vainga peke on herd anga i Onewa Road anga i lungo le ala lau papa o whae ia si le mua le traffic tanga i tau langa i Victoria Park anga i lungo le ala lau papa ia o le nawa i nane tō wha mamau wha utau ta le lei ale po iatu manu ia po iatu anga iatu i mauta malawa sa vainga le tau langa Simon Street anga i Kaipa Pass alako i New Market Maranga Road anga i Queenstown o neanga ia umakwale mu ale traffic anga e tu le na fo iana o se vainga po i Remuera Road anga i Middlebank GI Pilgerton Road anga i Pemua onam kwa slow ale traffic ave buti anga i mai Ellerslie Highway Mount Wellington Highway onam kwa poloka pa solo akoa ia makwa i ia we pa le kong lava o mapo konga pe anga i tinga i Sivra Park kwa poloka pa solo toa o zainga nga i Lincoln Road nga i Henderson Mall ma ngai kele flow traffic nga i Glendale Roundabout pasi atu i Waikumete Cemetery o masi singo raso ia e tolo minga kia rusa oa awai voi tau atu i Tiverton Road po o Wolverton Road nga i New Windsor Road
ia ke maua hios for road tanga I lalo I Maioro maua moto wenga I Mingle Bridge ia le lama le fai mani a pepu tanga ia tu Evan Daniel North Road pasil back and say slow the traffic nga I Manapet ia le lama le fai mani ke o sakula nga Hinden Avenue ke maua ia Stoddard Road ona mkoa slow ale traffic nga Stoddard Road nga I Maioro Road maua Hillsborough Road sebainga Dominion Road ma Sandringham Road waka pepe so mau pe singa wi ki ko e sawe da ko ya o fai asi slow traffic ne fiafi o ma sandian maro ta no sebainga Green Lane roundabout lunga de motonge anga I mato I South Auckland so le nia e umma I mota mlawa I lo saunga le mu ya pai po te no mai te fia va veo ia tupu mas fala mla ia pe na le tu lalo tu ale radio Samoa ia lo foi Italia na mai so fo mo lai tai tu ia le fa nga le me lo fa le e ma fo tonu ai saunga le mo tam lawa pasi mai mako ia kalo mai la wo aku ia fonga mua ma le ata we vai mano longa to e anga me po te ala tau tua ia nga to lola I manrewa ai manga ia kilia ko South molanga I takanini papakura puke koe ona mko aseki ala fia o tau nui moto malawa a melbi inga I tua o savenga nai lunga la wala mora si pia maro tato tano ina ua tu lai maritato taimi luas fu fitu minute ona tano ne tu lai fitu fatalo fara toro tato tano mai la mai munga maulunga pa ia se o pito titi ta lofa lava ma no le so fu manuia Samoa pa tai le tua ina pole pa so fu to so fu lo wala le o tanto ta pa I lungo pe au ngaro e le tau tua pa wa le radio Samoa lima Eva tolu amo pa talo foi le o penga venga to fia le tua lo pa le malu so se fia anga ma so to bini o tau swina le mai o so fu a wan ya nganga mo ya malo malo for lo pa tu ta lofa lava pa ta lofa ya tonu malo tonu pa ta tele lava o lo vai a pele au mal po ta pati mai lungo apia foringa lungo le YouTube channel ia lo to lango mai pa fonga mai le tau tua pa wa radio Samoa so lima Eva tolu amo for lo pa ta lo patu mato ia o nei pa ta lo po so se mo tanga se mo tanga lao pa to lia manu le tanu nga se o tino a lofa te le atu por klame mo to na yo te mana yo tinau som to pa pini se la mai fana witu pa to lia nga se o mai o tino a lofa le li lana pa mano longa e pa yatu pa talo pa tu le nga pa no le pa ngalina la to turio la to fa salanga so ese ya o foroman pa talo pa tu to le radio Samoa so lima Eva tolu a mota lofa lava lo su loro minute ona tane o le tulai fitu au natu muli o tato tala I pen pa ponga I le sol tau mai au tanga mai tipi au tanga mai au natu ia tato mamai le tala le tau ia manisi o tato fa silanga ia anga to le apol fitu tala le tato reino aso I full malo le tato tunu au ni ngalo le tato email on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page le Radio Samoa malunga le YouTube channel mo le fa mano pe mani mai lo sa pe a profito aso for malo tato no anga tu sul lima minuto le malu to e dam ai pe to mo nisi o fa si silanga I fi anga mana fanga pa tonga e kale si mano tale tu la malu o le tato programme o le bao fili ya anga me po ile o tomani e o le atu no ia pe le pionga ya tofa fa pena foi le flenga ya vai ma lo tanga lo po ya latse tolu na wa la martato por clambe le bao fili ya tolu lava sa mola tunu pele le fa tunuina taralasi sa mo la lama la fa so anto to mani o le tunu ya sa no mai petalai mai ya fa pena lama ya na fiole lo ma lo manuel fa son ma lo tato no appareto la fitu tanto se to por clamo Areto leola io le na to por clambele na le po areto leola to pena ina le sunga le fa penga ya al sana fui mona makapi on tau lunga leo tau tua ale au ona fa tau va ya ma lo fo lau vi elo ta to tua lo na anga le mai ta to savalia po le masina lo na lema ya mai se lo mana I tanga ia foi tu ni tanga wai le ofio mai tai ia ma maua
fai mea lofa I tina la langi o le pae ma le auli o le ane winga o le tina I tono le ainga o le ola kalo fai ia le li I la o tau tuam tamela tina lava a lofa taito mo tau ia mosto asto pia pa na tuina pa mnia le asao mo mua ia sanga yane ai o le taim pa mnia tama o so mamao io fai le se me alofa io au kiva kani ngai se me alofa ngai ka mai e se voi la me alofa ia ora pa kani la so tama ia pe voi le ma mo voi le ora ave se le longa fu ia pa penga na mal so ifuanga ia fai le la so na tina io ole mo kwa ma ngai ia fai mai ia e aula na inga I lau ia mo ia le aso tina pa mo ia le tua mo pero to mano si I le tino sili le nganga wala o tau tua mtabela I fio anga manafanga e ka le sia o whala tonga ia ne se fo ona I tina o le no foia le po ta vita ia ka tonu o mapu atu ia awa lofa o le li ia I monuia lama le aso tina lumna nei ia ma ave pele vi inga lo tato tua patarabatu ia fa fo wina tanielu ma le ainga ma puta mai o tara pa pe fo ia yu laini ko lao ka lo fai ma lo lama fetala I tupa I fautua li I talata ina ka lo fai o mai le afi ia ole na manuia le afi la taulungo la wala fa mole koru fa mole ia le se skulimio ia awal fa nga ina telefoni ele sfatonunga ale pautuanga ma le tualalo le radio Samoa awal fa nga ina telefoni ta tia pe se fa tia I moto malawa kani la ke fongi ta ole le mole pasia moli le lola ma po ai nga sa ka makau manga bani ia tu dia lo sa panga tia le ia ta u tele lo wan le mo le pasia moli tanga I man malama I fa ai lo le wala le ai se si o le tu la fono manuia la pa songa Samoa ai se mai nga si ba le apia Sima mai vai lua fa ka vale male sole aiko yeah e fa sa o le fo suma sole fa che se aiko yeah mani mai lua fa ka vale male sole aiko yeah e fa sa o le fo suma sole fa che se
Ole mau I lava lena, ole au talavou. Fai mai lava lato e mana o I le show. Saulo ala ia, e matu ai so. Siva, siva mai, siva I le manaia. Alo ia o fai va o mali e mai le musica. Si o tino e va vai, e se le mata inna. I au tango no mea, ua leo le lea. Au ele au laiti, so mai ai le tuisi. Milo lo tino masi ova e pe e si. Alui lalo e alui luga e alui lalo peise matavili. Feliu liu ai solo, peise alu ole maligi. Siva mai, siva I le manaia. Alo ia o fai va o mali e mai le musica. Si o tino e va vai, e se le mata inna. I au tanga o no mea, ua leo le lea. Se lo fomi, pe si vale uosi. E la ala a fa sipa solo pe e fai ma oli. Fusi ma ola o paga e fa a fesaga I fogi. Olia ole au kuoli. Wa pe oni temoni. Se mai loa, I lau siva Samoa. Oli fa atau salamaya mai sau noa. I lau taga o no mea lau sei fai malau I toa. Lau mata ata ua toa. Siva mai, siva I le manaia. Alo ia o fai va o mali e mai le musica. Si o tino e va vai, e se le mata inna. I au tango no mea, ua le ole lea. I au tanga o no mea, ua le ole lea. Oile ulaile asa e manu malo ina loto. Fai oi mato o manga I lo ua lo fasatu I le matangi olo. Alua sotali mai atuna I lo upolonga. Lo ua lo fasa nau sa o fesilingi a vai to e lau. Tua masanga la urosa ne ima. Nei tau tua upenga o le la fosapa o fauao. Manutia itarilo paolo se io o ataiao.
falea sao avatu. Se lulu ale lilo e malo malo ia e iao se aso e malingi lo i mata la umalanga alu taiao se masele tawina mapua itinga Valesa ilinga Letua sivisa pati pati lima Musu ene ia e fua le ngongosina Tawina mapuane ile peselena Le tinga ole alofa Sulumaya lola ilo fatu E fa ama fana fana yau Miti ia le alofa le sao abatu Serena, le tinga ole alofa Sulumaya lola lo fatu E fa ama fana fana iau Miti ia le alofa le sao abatu This is 684 originated. Jason. Se fai la lue, fai la lue, fai la lue, fai la lue, se fai la lue, fai la lue, fai la lue, fai la lue, papá pasa lue, mamá pasa lue, Pepe pasa lue, mami pasa lue, fai mai e me ia kui I ai mi ngoi mai I o le se kuso le mai o le se aso le suo, fai ngosiva, fai asi masau ai le lilia, se ele mapeva ai fai mai ele ila sale ku, siva se e afu mafulu, siva se ia o le fale ke kango aku ilo kanga wafu, fai la lue, yo se lima mafola le au siu, lue se e kapa aku ile I ofi wale kwe mu e sale sila, kalengi nga e kenga nga ia e mimika, polisi mafa mama fa susuru koe fa I ila a fai wakangu, koe eli mai I runga e koe fufulu, se sai maloka mau ngei me angi wa koe mamulu, se lue fai la lue sunga sale ma. Lue fai lau lue sole oile nga Ase lue fai lau lue sunga sale ma Lue fai lau lue sole oile nga Se fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue Se fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue Papa pasa lue, mama pasa lue Pepe pasa lue, mami pasa lue Baby balo lue mami ngawe au le lei Ke leo fui I le kalapu sunga aua le te ei Sawe lue mai I Mai kei woso le kamama abe le kenge skula ki Seki ale lue mai le mea Oka lo uhulu beka wawi ngava lea Chiki on the floor e a wao le vavea Lango kenge mai le moku sole oka se la bea Lue mai lau kingo ma e lalo ya U mai lau lima se yau kango akwe milo ma Wangau le happy lau ke faa seki ya A fai wa opa ya I'm sorry sunga lue ma Lue fai lau lue sunga sale ma Lue fai lau lue sole oile nga A se lue fai lau lue sunga sale ma Lue fai lau lue sole oile nga Se fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue Se fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue Papa pasa lue
Mama pasa ulue, Pepe pasa ulue, Mami pasa ulue. Se faila ulue, faila ulue, faila ulue, faila ulue. Se faila ulue, faila ulue, faila ulue, faila ulue. Papa pasa ulue, Mama pasa ulue, Pepe pasa ulue, Mami pasa ulue. Lue faila ulue, sunga salema. Lue faila ulue, sole olenga. Ate lue faila ulue, sunga salema. Lue faila ulue, sole olenga.
Usimaya lau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafou mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Fia fo e toi whaatalo fo ele nei aso fou le tātou o tino tātou mafuta o a fo ele tautua masani usimaya lau whaafonga. O tau lumanga lo whanga solo le tango fiai o le tālo sanga. A le fionga le sui whaipule o whale ali li tasi, le fionga ato e lupe, maui au tele pou mulinuku o ne semo. O le mai o le wala unga le asafreile o mawai lea na wha o ngā ai, feso o ta inga i lunga upenga ta wha ilangi. O talia i neire tu ina ato ilo ilonga o le tālo sanga. I luma o le wha amsinonga o tālo sanga to ilo ilo, po o le wha amsinonga apiri o le wha amsinonga maulunga. O lea ilo ilonga le asile silai i whinaunga wha le tū la fono lo ia. Pētā la whengai le tango fia e lea wha amsinonga, o le mata upu e peo na whina wina e le sui whaipule. O le solus hulu limo le masina nei o me, o wha moe toi wala awai le tālo sanga mo le wha mautuina o tā penanga, o loo mana o mia ai e pei o le wha li wina lea i le ngana peretania, o wha mtalanga wha tautō, wha peai ma le tu ina atu o wha maumaunga o taurumanga le wha amsinonga o whainga palota, e peo na sāsu e su e ina i le tangi tau palota. O iei selo ia mai fafo ua tula inei mo le whaipule o whale ali li tasi, ma ua lango sua iai, le tama i ta ilo ia i Samoa na whina wina le te e le whaipule, a o sue le tangi tau palota. O tau urumanga le whaamsinonga i le asfraile na whaatau teie ni e li whaamsino se to lua, e whaamautu mai fafo, e au fiaile li whaamsino, le fionga ia Justice Harrison. Au whea ngaida le lolangi le nei teimi matulanga whainga tai le si o le tau o loa tau suau uma pensini. O lewa iei se whina ngalo le tātou malo. E tau fia le toi utuino wa alele ma wa o le sami e a whea Samoa. Ai mai se lava wa alele ma wa o le sami, e a whea le atunu ono le fia maua o lea malo si anga. Wa wha iloa le mtanga luenga o tupe le malo taluai nei, o lo lava pea lea o loa mo le wha o ngaina, e peo nā whea i e wa suau u le atunu u i masina u tuanai, wha pea se isi wa suau, o lo wha tūlanga e taunu u le masina fōwa iuni. O le masina le nei o me, o wha mawina le maua lunga e se ai o le tau o lea o loa e le atunu, e peo na o le tau o le suau kiso e le whata la lima sul sene le lita, pe ni sini, tolu ta la lima sul tasi sene le lita, male kalasini, wa whata la lima sene le lita. I le whono matu stala talu na toi taliu i whanua le si ngā ngase, a le teitai o le tātou malo. O whailoa le fionga i le pā le mia, sunga la ulia le mali atoa le ua tea polata i wafosi. E le mawhai o na alofia le tūlanga ua iei neire le lulangi le tau o le sua au. Ma a whai ai si i le tau e au mai ai, o le a whape na foi o na si i le tau o le o loa i Samoa. O si le sila i neire malo e toi ilo le tau o le tutongi o pasese, mo ta vale la iti la pasese ma pasi, o lo fe malanga iai lo tato putino. I le aise mea le malo i mwhaina whai, o le ale tau e sau mai fafo, ni o tātou le na.
Ai inga me faina fetu na i le malo. Tai peila le mere nei o le fua o le au fa inga e maua. Ni ka peneta sa faile tapu ia ua nei toi se fa lele e toi faile mere o le afe mai nei utu nei e rifio la tu nei. O le ana maua i va lele te tele lua pe fa le no mai o no mai ai nei afe mai nei rifio le nei toi o. E fo i va ia le na fa pe no mai nei toi rifio. O le wa ave le pamatalanga i le tatou ofisa o le mtapliti ai. E ta pena se fufuanga ua ni toi afe mi se valele ni na sawa utu. Se fe tatou pensini mo tatou fe malanga ina tatou tangata. A pena foi la tatou va. Alfa moi la vai le ta penanga mo le tatou availability o le tatou stock. E tan tatou ta pena ia. Nei foi na pasiel pe par ka penetel si manga o le green, orange and red. Le tatou te le green le temine le mawal tatou soa umeu. Te orange loan tatou vai le pola lisi la sanga o tatou la le sioki o mea o la me fa ngai le malosi fa fa wina la me tatou te tilo i tulanga masani o tatou ofa na tule mo mel tatou il sisi le la ma me mo fa pena ia a red law en tatou ti tiro lo to nga mela le o le fofa tau o pensini o tanga te fu mo les o lo wingol me mo tau na fai o le flite le malo Mina tau na matua tipi la lo feo ai ta vale I mele ta fena. Ai tu la il fo I pensini alu ina ia ma wala le pensini mo le tu nu ato. E for tu langa le o le sa utu uma ia ta vale fala po tonga le malo ispa pensini fa fo tu le malo. O le na il fo ngai le so fa fo yu mai mena ila lo le pamo le malo. E control la le alu temine nei eu tu fatu tu mu mata vale temi uma me fa pena o fofonga na le fa solo awa e le lava tatu che okay le temi nei tu langa le tatu availability of stock ai tatu te le lopo fei u yer tawa le alu temi nei ma fofonga na le te tonu le fa nga solo o le tu langa o lo tapena ile si tanga pa se ma me o le tapena ma lo ia ile tulanga ile ngata fo ifa solongo tongi tangata finga luenga a si tanga la pe i me o passe se o tavale afi ma me mo va pe na salo le tauno o atu le ma sina fauta tia fo seta na por kalame fai langa si ta pensine a fia ia pasi a fia passe se a fia fo Se finangalo le fionga ile li pa le mia le sunga la audia le mali toa le wotea pola te va fosi ile feilo inga matu stala. O le ua whaapale ina le tama ita I o whaalangilangi Jan Fualau tui sa lenga Farani. E avea matau sala o le Miss Global Samoa. Ma wa amata nei ana tāpenanga mo le tau sinionga I le tau vanga tele sa ili ai. Se tau sala o le kilope, o le awhaia ia se temo le tau sanga nei le atunu o Thailand. I le se furu tau sanga taruai. Sa tau wa ai whaalangilangi le sa ili o se tau sala o Samoa I New Zealand. I le tau sanga le luafes furu ma le lua. Ma ia ausi ai le tūlanga o le second runner-up. I le tau sanga luafes furu whana tau wafoi. I le sa ilingo se tau sala o Samoa. Ma ia ausi ai le tūlanga o le fourth runner-up. Ma o se tau vanga na malu malo ai fo I le taleni o se tasi. O vaenga tongia o lea tau vanga. Ai le pole se tō na ina tenei. Na whaapale ai e vea ma Miss Global Samoa I se sauninga. Sa awai le fionga I le ao le malo ma le na masiofo. Sui pa le mia ma min star le kapeneta. O le company telefoni o le Vodafone Samoa o lo avea malangolango au tu. I tā pena ngā whaalangilangi ma le manaya events mo le tauvanga o le Miss Global. O le sauninga I le sto na ina whaamuta alo I ai ma le avea o le tamaitai o Nicolina Tune Agui ma tau sala o le Miss Global Samoa. O iei nei se tasi o unanga fōu I Samoa. O le a whao ngā ai au wala o teknolosi whao na ponei, e teu matalai tupe, e whao ngā ai le card. O ta ua lea whainga o le Pack Walex ma le Tic Tac card. O whai loa whala ui tele mai e le whare tupe tūtu tono o Samoa. Lea au nanga fau na ua whaiaila na whai unga. E talia lea au nanga o na ua mautinoa,
e saonga le mu ma ua whaamalia ina fo ia ia ingo tū la fono, a le whale tupe tū tonu. O se tautua o wha iloa i le whale tupe o le malo, a teu iei se leni e mawhaiona tutongi ei piri po isi au nanga manau mia. I se tūlanga whaata i ta i po se trial, o lea wa amata wha ngaio iei lea au nanga fau, e peona sa amata i lea sunga fua le vai aso nei lea sa wha leo me, ma le wha moe maea, i lea so tolu o Februari o le tau sanga fau lua o lua fitu. O le wha ngaio i e le teimine o lea tautua, wa wha lia le wha le tupe i se pepa o wha mtalanga, o lo o mata i tū le lei ina ia muri ta ia ala wha le tū la fono. O le leisene wa wha ngaio i ai le teimine, e le i tu ina atu ato ato i le kompania ana lea au nanga fau, se ia vanga na ua mai a le iwa masina lo wha tino ai, i se tūlanga o se trial, po le wha tai. O le asonga fua nei va i aso le sa whao me, na wha ilo lau tele ai le official commission whai ngā palota, le tusi wha mao ni o le filifilia, o le fionga lau timu ia wele se va ai, o le sui usu fono o le pā le mene mo le tu malo palota, o vai maunga tolu. Ma ua saini ai le ao le fionga i le ao le tātu malo, le fionga tui me le li whano va le to a sua lau vi le lua. O le tui na mai whala wa i tele o le tusi wha mao ni o le filifilia, ua whaia ina ua mai a le whaitaunga aloa ia o le taunu unga, o le whainga pālonta la ititi a vai maunga tonu. Tala i ore nei aso, soifua. Eva mai pea i the radio kasi lima i wakolu a mo. Au ngā tele sunga mo Pe whaponga maro lea tunu ule au nātu muli o tātou tala e pe on whaponga i le so e le tautua mai au tanga mea tipi au tanga maia wha moi le lofo leri muli atu lo to soi fōra mātou wona le aso a tai au toi whaponga si whaponga o tala mai si o tātou tunu o i Samoa. Sta venga tala le tau o loto malumera whamawina i au ki rani luosprul mo lungo lo iai sa video lo angi mai sau te sifo pa unai ti munga au o foi. So lima le manu lu le po vainga mo antai au lo ngā tono le vai aso fa me pa uti munga e awa fo i lua su tasi le vela whamawina mo antai au le salulu o lona manu le po se pulu ma le ono lona maulalo o winga po nao le tau ali mai le stofi pa uti munga awa fo i lua su tasi le vela whamawina le stofi ma lona manu le po su lima lona maulalo pa pena fo le asfaraile lua su tasi le vela whamawina malona malu le po sepuluma lima e pa ufo iti munga awa le aso faraile. Vainga nga te pale mo la tota pena iai mana e tau le so o antai au pa le tonu wa pena mo le stofi as faraile o le stonai ya le lama ta pena meo e silfia o faola te poni fe abeai. Pautuanga le water safety New Zealand Maritime New Zealand tanga venga le ACC. O le taisua au kilani suruiva minute i le se furu tai o le lana sua le tai au kilani to e sua le o le tai le lua minute me ai furu malu minute te ali se furu i le po ana nei o le lua su lima minute te su lua ma me ana lana sua le tai o neanga to e sua le o le tai i le lua su furu malu minute le tasi i le au uli o le so le tai sua i manu kau Baba atna so le tai le lua minute te asu lua le ole le so fa pena po e moriwai malu minute i le se pulu lua i le ole le so na so le tai i moriwai pa taro pa si o tātou tono i Samoa ia tari tono lo manino lau pa ponga tā puai i le tautua le tasi o hono tesi ma le tasi pa mo ia e pa talo pa tu e ala le tautua le radio Samoa mai au te ronei ma lor fulau o lo baba atu o lo pa uti munga o lo awa pa so lo antoro tātou tono tolu sifuru le bela pa moina mai Samoa malona manu le fiapia lua su lima ia tari tonu ia tātou te wheloa i pēa i tāno sanga mo lia tātou lo ai tau malele atu lo nopia i atunu ana mau ia o lau atu tano mo si o tātou tunu e pele o tau piningano o se wa inga i apno pa antolo pa uti munga i o mai ao pani o lo pa pena po i on pa manu pa uti munga i le mapa se wa inga pole na i wai kanto roto rua taupo ta naki mano tu
O le mkua maanga i ale pa o ti munga o lo iai, lo awa o whaasalo atoa. O se baing pule nai pe plenty, whaasalo atu i King Country, Kispon, Moxville, lau moe Wellington ni matang o whia le solo la. O se bainga po nai Warrapa, Palmerston, North Navia, maese in tau ranga manisi bainga o nutu tua o se e pa ia lama, pito i lalo i South Island. Kalai stete mono nutu tua au ke pole whai inga ko seira. Yo kuri kingi ya mai hui kama inu sa venga na tala tau venga se tātou tunu o Samoa ya mana tua i lau talo si o tātou tunu e pele o tō pinangano ya mai se o nisi vaenga o nu tu tua oi ya o lama si le fia tili ya o por kalame pa ngā solo ya mana ngā whalolo sul whambi luta o te ele tu lai fitu lu tau tua le Radio Samoa se lima Iwa tolu a mosi mai ala pa ponga le tātou por klame o le halanga upu. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua foi e tāo fitau muli le atunu. Ua vā i lupe maua. O le upu le nei e maua mai le seu ngā lupe. E whapele tala o le taimi lea, ua le toe asa le seu. Ua na o le tali lava o lupe maua. Ua vā le isi lupe maua i le isi lupe maua. Ua mau lupe le seunga. O upu e whaailoa ai le fia. O na o se tau mawhainga ua fetalia i malo ai le o tō i lalo. Ua whamalo atu i le tātou au i loutou lotonu. Mai tau atu lea ua se fulu talonga, se fulu fo i manu malo. Ua tau nuu ai le muanga ngana le atu nuu, ua vā i lupe maua loutou tau mwhai. So se wha moe e i umanuia o na wha pelea, ua vā i lupe maua le so. Manuia lau wha saunga i le nei aso. It's
Se po malia le kane sia me tisi mai klai stete tongi na mai a tātou sanga mi ai pēa lo tātou atua me silo nei aso lana tausi mai mo to malawa te tono pēa lava sa talo loa i al maro le tātou tono o le tia me o mai leanga le leo lo tātou matai tu mau pēa lona bi inga nei maso umai leo noa Spuluiva mara bidu tau te ele tu lai fitu au ne ngalo a farfito tātou aso i fua ai whatarapati a whaapuwina tanielu mara inga i o tara pe po ia iu lai ni ko lao le ngata lea o pita iai tupai Hautua li i talata ina mara inga pe po ia sina leo masiona tu atina ia no salia mai alen pei i le lau mua warentore mai lato u malamoro mafuta mai lungore api polinga malunga le YouTube channel para pat foi malo tatu no ne foi vai ngone fiafi a gran manu tu tu o yo tu no mau ma no folau i ene li la tu ngole ala poi le li tu tau le am ngan venga ma no nganu nu e ne aso ele fengo fie te tonu na tau fa mai mai ya o manu ma no la male nganga le li ya to fa ma nosi ya na o lo waso e mo fie ya na fa vai nei o ngona lo fa no ai le faina to fo i tu e ko ya mai nga i luma ya fa mai e o le tu na e o ina luma na e sel mana ya ma no nga lu ni si wanga i fa am nga venga nei po fam nia le li o ni nga lo apal fitu ya fa pena po le ona tanto watu tanto aso so i fua fa talvatu le fianga to filau Sulu i whanese fia me spaia ma le ainga ma no lama le pasismai lau fionga ma le ainga manuia po pasonga le fiafi e o e whai vai tāpua ia e ma le manuia Radio Samoa Taslima i watolu Amo I whong maria sungan whai aunga ia fiu seno le tpunga le patu uso o ma tāpua ma no whalo manuia le fiafi Yeah.
Samoa, lau tapua inga. Me ona talo lua tūna mawhatai lo la lo whaiba. O se whaiba tapua ia, le mea moni e e manuia. Tauina ia e mana toa lua tunu, pele male tapua inga. Ia polo tino a e mala mala ma o mata. O mamana, ia tafe toto ala, manuia o la asama. Tauina ia e mana toa loa ta whaamai ia whaamua mua. Samoa e ole tama sani o tamana o matua tuile atua. Awane i o ta whaamoe moe i le malosi. Mana tua au na lea tua loa puno mai. Tatalo mo so taui. Le sau e o le vao se I animalu maia. Se ua e tō mai o te tali tali alo filima. E whaamalu ai lo ulo tō ua whaina. O wā ua tusi e sea ita. O leo langa ua pehi o se malae. E leli lo ai le ta alo lele. E pehi o lo ua lofa ua talitu ali maina. E le sa fai mo se. Sama ua o langona ua o vai vai. O a ua le tangata o le foa foanga na e vai. O a unga aluenga mamana ua faali ia ita. Lea ua fai makona I le vaainga. O o fea e a lea lo famoni tu ua ina I se oli. Pesili ai le oti. Sili ai le oti. O oe o le mana mea o le pele I lo ufatu. Tinga o a onga e te whao malo I o umanatu. O tala ma upu whai ele I fo I ai lo ualu atu. Mala upu o a umo o e o e moa. Ele mafutanga pe ana moni lo ualofa. So ia ai ona o lau susuma o le whai a onga. Wa ele matalaina tura o le nei o langa. Ma le tupua o lo o tau mate mai e tangata. Sama ua o langona ua o vai vai. O a ua le tangata o le foa foanga na e vai. O a unga aluenga mamana ua faali ia ita. Lea ua fai makona I le vaainga. O o fea e a lea lo famoni tu ua ina I se
te mana tua hele mana tua lava solea la o Yesu Yesu alofa ile sa fai mama na mea ya moni le fa amanga longa ile va fe anga ilea matofi mai ile langi manuia ole lumanai Yawane itoya afia isetasi apia etofa mangata ho umana onga olo ufa ama oni ua eiloa hope to see you in heaven honey tofa Se bang malia pa tu ya ma tu tu vi fa tu ai nu tali lo lima ta mi tu lai mai luas proviva me lu te ona ta le o le tu la e malu ta na malu ta to por clame de bao pele no ta la ta to lai na sa mo le tu pele ta to neli a ti po linga malu mo le YouTube channel mo lo sa u le to Nā mino tātou leina si toi wāwa ai tātou I meli ma api holinga YouTube channel ale ai pese lo mkako. O mtua mana I ole fiafi I oe Mele patau waa le o ona whai ma whonga wha leo Pulenga le Radio Samoa Mori atu wha ma loma wha tai la tau Sapa penana wha mlio to aso I fua le so Ianga lelo taha tau watua Toi wha popo nisi tau sanga stele so I fua Mō lai Tātou manatua pea Ia bea pe tātou e whai a lona Pinalo Manuia te leo tau aso I fua Happy birthday to you all. Si fonga mahanie 5 stars. Yo e fa manu rotu wale isi me alofa a fai te alofa ya u. Po I mai. Po I mai.
te patasi Dalinya falling a matalasi Se tasi uasili atu Faangalo ilo manatu Foi mai pelea Foi mai pelea Foi mai Darling, I'm falling a matalasi Se tasi uasili atu Pahangalo ilo manatu Foi mai dia ea Foi mai pelea Foi mai Rua sulua me lo te ona tāna le tulai manu tāna manu o le tātou porkana le vau whipili o nisi o tātou pā a sisilanga i whio anga mara whanga pā tonga e kane siamano se mai alau pā ponga Samoa o ne ngalo tau lo minga o le tusi o le so ngā mat se ai ma le lo minga o le vau whipili e mo waipa lupenga o Samoa sifo tutuila manua o nisi o tātou o Samoa o ala ngā upu o le mtawha i oi le matai Painga o whālamelame e pei o whaipoiponga maliu. O leo sio singa o ainga, silpa inga o paolo, si i whāloalo, whālangingo e kālesia, maletele o le ngangano whāloalonga. Manatua o pits puluta lāne tau o le tātou tusi whālupenga. Nā le opisa lava le Radio Samoa, tolu ono pātolu Hope o Avenue i Marakau City e Mawai. Monisi whamtalanga, ta noe lau ponga pia o le mātou opisa le o iwa lua no lua tasi lima iwa tolo i numera o iwa lua no lua tasi lima iwa tolo i numera pētanga i ane le shopradiosamo.co.nz pa i sau oka mā ngaia e o koe lo mota Suri uma o tuia sau Sio vaiata Samuela. I le whāloalo tele, ma le awa e tauai, tāno sanga tuai, i le mamalu o ainga po poto, o suri uma o tuia sau, sio vaiata Samuela. Maona tau ainga uma i totonu o Aukirani. O le awhaia sa tau whilo inga mua whale ainga le aso sulu o me, lua oru ono, i manukau. Moritano ino le tātou whā moe a iuni lua oru ono i Vaisala. Whamore whamso tai maile numera oro tasi whapitu. Iwa tasi o, le oru tasi whapitu iwa tasi o, ia mo le silafia o le tātou e Chris. Monisi whamtalanga whaptai. Whaptai tele, sainia le nei whaasalonga e fui maono Luisa, Paraha, Sifuiva, Tuia Sau, Max, Malama, ea mawhamuina lai loa malanganga whaaloalo. Sau whaaloa ramala. So la ingo ngako.
O le whaasisanga le whianga o popo ai savai. No foia whale mua, whale wā ai ma whale seu. O tia maua lunga o na whaapea leo upu se ua lilingo le whangatia, ua pauri tua mao ma puamalu. Ua tangata loa loa le wao pilipili ia ma le asa ngata. O no mātou whātulou lea Samoa i o pa ia sau ngata o le ale o iai sa mātou leo tulou lava. Whasentono le nei whasisilanga i suli uma o alo mutam whanau o le whioanga o po'opoa i samai o loa lalampapa au i au kila nei e amaso se tasi e fia tongi sana maa i a wālama le wha moe o le toe whausia ina o le malu tā pua i e paka sai stono no tātou nuu. O le awhaia le peilo inga i le o Tara Art Center, le astoris pulu o me lo oru ono o le taimi mo le silafia o le tasi i le awauli, whaangata maea i le lima i le afiafi. Mna umiaro o mai tātou soana upulem whaaso ai, lima spulta la le restala, manatua mai saulafonga i a ua le tau amtaina o le nei wha moe i le awa, ma le whaanoano tele, wha moe le au li atu le naaso tau poina tātou whielo iai i le alofa o lo tātou matai. Whaaptai e sainia le whalau tusi ma le lau le maaputanga o alo mtam whanau le whioanga o pua. Whamurimole le maaputanga le whioanga o mai e sa whanta se utangia mai le nei whaasirisilanga tā ua. Whamurimole whaamanatu atu lo tātou maaputanga le astona i nei le asoibo me lua oru ono. I le tūlai tasi i le auli, o le awhai alama i le laua o lutu manga mau, numera whala net place i mangele, tāna sanga atu ai, ma le nganga mau lalo e mana umia lo tātou au ai whaatasi i le nei maaputanga. E au alama mau popoina o a tātou fuafuanga ua uma o na whaaporo klameina mo le masina fō o yuni, o le te leo suru e mau ai fi ngota, o lo tātou ngā lue whaatasi fōi e mau ai se avenga tātou tāna sia ia le nā asa wa ata whaina ia tātou au li atu pe atu sa ai ma le whina ngalo a lofa o le tamā o le langi wha mole monisi wha mtalanga e le whaapiso tai mai o le tai whono le numera olua tasi o iwa 5-2-2 o le olua tasi o iwa 5-2-2 whaapitau lolo wa whono le mapitanga le whianga o mai e au kilani ma le nganga whaapitai ea wa uma. Sa mora tonu pele lea swai vai a sa ma se mau. Tonu pele vai na ia atoa liu o le sa e pisi a le sa mi tu lou. Upo e whananga tai whale poto tau tai se le natu yama wha mangano le au ona. Ia le lamra tanu noi lau whonga fia le mata o pisa le o iwa lua tsilima iwa toro no mera e manino ai mea oma. O iwa lua tsilima iwa toro no mera ia e maua i lava ia le anga i lumor tātou ngā ruenga, mai pōrenga le Radio Samoa, maro mātou whātau wā, mori atu le whamaro, maro whāptai le atoro tātou tino, le langolango mai tātou whā, sisilanga i lea vai aso, lea māsina, mare tau sanga, whaamria le atua. Sproro minute o na tāre le tūlai manu, tāre manu le tātou porklame o le vāo filipili, manuia lava lau whāsoa Samoa, toi whatalo whātua ale pa i maurungo le tātou tino au kilani, e a mauna nu tu a oifa pepo e atu no e mau pe labo ma fota mai ai le mano le atu tau tu ale Radio Samoa tau tu mo e fitu aso le vai aso lua sul fai tu la fata lofa tu ai le va nei vai ngale fiafi ia le aso lua le solima me lua o lua ono ta lofa lava ma lor folau ma lor le soi form ni mano ta atu no ia masanga vi ia i pelo ta tu la to dunga la wala fo i mota malawa ia tau tai Yesu ia tau sa ia tau nuu maramania po e lama o laska pesenga o sau Si mai o se upu Mana tua ele po Pe lava se
ma se manongi o se mea e ai tali fia maua e fa amaoni o loa lofa e te whainua se vai ona
toto. Pula mai maka e so Samoa, a ole hulu e veua, ele ka ele ko ele keua, a ole fai ponga e makaupia, o ole maki e whaasongia, i fo ka mai ki e mangengia, fai mai lau whaanguku o lau ngu o mafia fia, pula mai maka e so Samoa, a ole hulu e veua, ele ka ele ko ele keua, a ole fai ponga e makaupia, o ole maki e whaasongia, i fo ka mai ki e mangengia, fai mai lau whaanguku o lau ngu o mafia fia, se tō manito. Samoa, Patulo, Ilopa, Punga Anga, Mangalo Milo, Leo, I say, Punga Tunu to Bele Malanga, Ipole Puini, Wille La Palapa, Ole Matapo, Ole A, Agama Papala, eh, Pasino Tanula, Bestele, Almai Tawale, Palele, Pai Ponai Tanga, Tawanga, Lue, Paula Tanga, Silly, as a lava oe, Tinelo amo e mohe Salo pae So mai al tai Kim si ano e pa malo si mai Atua na e ayale sabili ale So ne moai Tau ya e mana tua ina Te pule te mai ta mauna vai vaina Lea faina Tau ne e vai ina Savalia tu ile awa lai pai talinga I fa amatalanga Afia angelu e fia pa ia mi o le anga se muli ane o mawa pato amanga lo mai sai ta fa ingata ai ta la se te ya tu la isa paila ngai se manga o e amata mai tu mua ye o le pala abana le su mali e o le anga sala na pai ai Salamo ia se So mai ole tai Kim si ano e pa malo si mai Patu ana I ayale sabili ele ai so memo ai Tau ia e mana tua ina e tapule tanga tamona vai vaina Lea faina Tau ne e vai ina Oi, Pamalofi Boleh kuayai, manos yuso. Walu asasang ko iya soile imali la malofi na ngalo. Aya elay lo ay kaam sino kemsi ano. Ata
tau i le langi e te tangi au e mai ai au pa ai au e alo mama alo sau ia lo soe o le alo ka muni le nei mo oe e sili o le whaasanga tonu le lau lo pa ai lo wha moe moe au ale maa mo o temi sili o na sa ili o se mea ai e tamai o sili so mai o le tai ke si ano e va malo si mai pa tu ana e ai ale sabili ale ai so me mo ai so ya e mana tu ai na tu pula tanga tama na vai vai nga le a faina sa ne e vai ina so mai o le tai ke si ano e va malo si mai pa tu ana Sibong Maria punia la mai na ua tu la imalita tu tai mea le ua ta tu la mali tu la balu sa mo le tu pele manuia lau fa so ne fia fe le po ua ta mai ta mari le tu no ya wa la malita tu por klame pen masani ai po se lo le tu la balu o le ba fili Arue so mai so, arue so mai so, ya sa fo I so mai so, ya sa fo I so. O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia I vivia e au mata. O le fuela velave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se whangufangu o anga nuu maanga I whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito waa le tanto polo kalame le au wha fongai. Ia mau le to vae
Awa e tau fi ese le atu. Ia manuia lau whaasausauga i le nei pō. E mangaku Samoa, o lea ua whaasifo pēr wala o le ngai aso. Ma o mapu e fo iki a sā, o li seu leang le lei whaasoa o le kua. Ua whekoa i fo i ula e peo le mawaenga aso mua i longa whaleanga fulu. Pi ia le li i le ngai a fiafi, i langa pule whaasoa i loko soifua mo so mako wola. O ka ko ulia mai fo i le mai aso mua o le ngai masinga e whao popo i le ka ko savalinga. E ui lava ingo lo ka ko malanga whakasi pēr le malanga le malima le oki. Ai whawhikai o lo whakele pēr le lofa o le kua i loko soifua ma se ola le porkalame. O pa ia o Samoa i le koe kapua inga. Pa ia e kumau ma usa e le avea Samoa. Mai lava i whalea lupo, se ia pā ia mangua. Pa ia lau whainga luang kofi o le kua, ia whakalu whakul porkalame o le wau filifili o Samoa, ringe fiafi. Ma lor soi fua i o whakaupiko la au i masangi ai. Ua kako o mai kaimi masangi, e kalkala ai le upenga le wau filifili o Samoa i po aso lua kai kasi. I lunga o le leikio, kalo le porkalame pe au le kaimi o le akako whasoa Samoa ia whaikau se ese le akungu. Ia ua kou masangi le whasoa whakupu ma le whapaukanga whakamali ia ma se vai o le porkalame e whiri mafua ai se ai o le ngia fiafi. Ao ngā whasoa le kako porkalame ia manguia lau whasoa mai. Salu foi ua kou silasila mai ia o le akoa punu whangoka o le ngia fiafi. O le wau whirifiri o Samoa. Ia o kako le whakasiai ma pai alo po le koko o sale aulo mai kuku. Ia o ngisi foi o koko ngia le malfia. Ia mai la fionga ia kaiko ma so vai whapele sunga il kaulang. Ia au whai apu se ai o le porkalame ngai fiaf. Ia manguia la whasoa. Kalo whai lo fionga kaulang. Ia, alo whai lo mbuenga. Ma lo whapitai. Ia, o le nā ua umona whawhelo i atu le te lenga ia le ulmuenga. Wale nei pō malo tātou whamoe moe Samoa. Ia, pa wale nganga ia tātou whasoa whatamari. Ma o se ai o le nei whamoe moe. Ia wā alo ma whanau o le tātou atunu. Ia manuia lau whasoa mai. Malo. Ai le i whasoa kako porkalame i maka upe masangi ai o ngā ia ingisi o masangi o kau muli kako porkalame ia ngā fisoka i mai ma walau mai foi. O ngā wa le mwhai o ngā mai mua mai pe o ngā masangi ai mwhanongo longo lungo le ki o e masangi o ngā walau mai lau makukua o ngā lo iai ngai meo lo fi whale leia le pou o kako le ki o. Ia ngai mo lungo kako YouTube o le YouTube o Radio Samoa. Ia ngai ke makamaka i le kako whasoa mai Yesu finga ngalo. Se kaimi leo koe mamao. Ia on koe fo ia le i mea pe o masangi ai ke whaafonga mai ai lungo le ki o lau ka vale ia whapea fo i kongo mauka malao ia mai se lungo le Facebook peo se silanga ngā iesi fo i o masangi o wala au mai hea mangu ia le vai aso o le vai aso ia e le leia le vai aso le li ala kangaka ia e kele o se mo ngā whale kong ala vai aso ia le tua le se mea e whale kong. Ia e ua e pisi e ka penga sa mea alofa le sa o lomkua. O le mea siri a mka o le ola mai le li. Le ai ase si mea alofa sili. O le mea alofa sili a ia maua le ola ma le mea alofa si mai le tua. Ia le loko le mea le ua. O le avango mai e kako ko inga mai melponge o le ua. Alo su e se mea alofa. Mai nei apara ia langa pe mika. Fala vela vele o le kamare mai o so le. Te pai pe mika. La uma si apa la wanu si apa bane pa ponga le tulu ma. O ngai wanu si apa sa fa io pe mika. Ya le o ma worka ko so le bane so. Man wi pa so ne pe api le mo ya ma. Tai lo fionga tu to lang. O le kausanga o le me vave. Ai. Leo
Ina i longa malulu kākou, o leo kākou sāwalia, masingalonga lima. Ia, o le la foi la o ele. Wa afa hor kausanga ia? Ua foi kausanga la kou ia, whaakai le kua i. O ngā o le suinga ngā o kākou por kalame. Inge fiafi Samoa, ia, ele koe po malai lo ko sila fia lo ngai vai aso, ia malai asa ngai, le asa e whaasinga mo ki ngā. Whakaua fo el por kalame. O ngai masangi o ngā whaasoa mai ngiso ki ngā i lunga kākou por kalame. Mea lea, ia, o lea kākou kalkalangoa ngai ngiso ki ngā. Ka ua i lo kongo le kala whaasolo piko Samoa. Ia e mese fo ngai ki ngā o lo i kongo le kuspaia. Ia kākou sui ula i ngai fiafi mo kākou whaasoa ai. Ia wan whakaua inga o le asao ki ngā. Kākou koe fo i ai kākou makau masangi i le vai aso lea mawai ngai. E iai le al whaarupenga leo ki ngā lo kuma ki e pēa lo fionga le kaulangi. O ki ngā o le pae ma le auli. Kongo a inga, kongo a kungu, o kongo e kālesia, o le pae ma le auli. Ia o le si foi whaupunga iai upu e maua mai i ki ngā, ia, ki ngā le ola. Mali. Ia o le ua foi o a inga, ua whai mai le mau o le si foi whiau. O whanongo longo i langa launga. O le kama o le ulu o le a inga, a ki ngā o le ua. Mali. E fi wala le ulu e fia mimilo se me manga oi ale manga o le ua e mimilo e. Ele mimilo. O le kākou kei loa ai. Ele o le ala la kākou fia malo. Ale manga o ale ua e mimilo le ulu. Ia e ngofa al me kas. Le winga ngā o le upo ki ngā. Ia o le ngā ko le ola. Ia o le ua o le ainga. Mea uma kongu ainga. Ia pe o ki ngā e whea ngai maia. Ia ka fasila faile la au ar ka mai kai. O ki ngala kofa la ka kalkalangoa ai se kamio la fa kuleo ala ngala sunga ia ilo kofi. O le faila un fa maong yo le kalesia. I ki nga o kuspa ia. Mai ki nga o le kalfato piko Samoa. Ali. Ngai mea ka u o lo ia kai pe o ki le fai ngā ma kai ma. Kilo fai ngā ma kai mā. Te ilo ingiski ngā o sila fia fo ele kungu whaasoa mai ma. Ua e kala e peo ngā iwa. Peo la ua ianga mai male ako au. O ule anga mai male ako au. Kere lopo o fiki o isi. Mau o isi o fiki o i fiki. O isi o fiki mahua. Ia o isi o fiki mahua. O le asa kau sila fia ko whaile. Ka anga o le. O le maasanga lea. Ia, whaapatai, wawai o malo mo le whaapasiti. Ia, ua e peia o tātou te ola mai, ua lewana iai tala ia. Mari. Tātou tilo fo i tu singa e na la tu mo i tu sia tala nei. Ia, e wha mai si o fiki mai fiki. Ia, e wha mai si o fiti mai i manua. Mari. Ia, ona e peia tau ma furi la i fiti mai manua. Ona o whape o lanu o teine, ena, ia o fiti mai o tangatauli, tu lou wale le lanu male, e peila e tau whapena se langona fo ilele, ia ua a tātou tūla i tangata fiti mai o e tā le tatau, i rono winga, ele iloa. E langu whakasi mo le lama. E langu whakasi le lama male. Ba tu fo ile a pe o le mauna leu te lo le mafuni e le telo tangata. Fa pe o fiti mai i manua. No mai e teine leia male atoau. Ia e fa mai fo le mau isi. O teine no mai fiti male atoau. No mai le afe fiti i manua. Tu waile atoau ia tae mamati le whai ngai o mai malau. O le sile nā mau. Le sina mau un whapena o mai tene mai fiti male ato au afe i manua. Na tu o leo le ato i ata e mamati le whainga. La te whaawau mai a le mingon malanga. E pētai whapena se langona. Nā lai ato nupo i whaaso mai le tunu ma. O mai sola atu whinangalo e tu i pētau whapena se langona ma le ang whaaroan. Iwa mbongil sa ngonga. O lai e kele i o kuskusinga makala e whakakau ma upo i maua mai i le masanga ngei. Ari e lau. Kai mama ki le whainga. Kai pei fo i o kala whai mai
Inga o le asaungi kengi o le a koe fe ausi ese mo le moko salaia. Mali. Ia e vai mai a kil fai ngā ni mo ka whanga. O kūkua koe ka mai kiki ma. Mali. E whako wha. Whai lo ia kai ma. O isi la ka mai kiki e kūkua mai le ka whanga ma karu karu mai. Ia e whape aku ia. Ia kai ma o yo si au kama. Whai ngoi ia si ali ku ma ka whanga. Mali, ia. Ia ngā o si la fia le soso o ngar kala ma mea kukupu wai. Ia. Ai pio kasi ngā mea ia pio kama ngā. Le sa alu ngofo i le pā i fualanga. Io le mako whai ku i. I vai poa. Ngā, so a ngofo i nā ma. Whātua i nā lona malo le nā vai tau. Ia. Io kasi ngā kala ma ngai ngai ma isi a mea ka ua ngā mau mai a. Ia, a tātou tilo la i le maingo le atoau. Le no i le pese fo i le li. E ta tā ia. Ia whawhine. Ia e le ta tā ia ta manolo. Ia e peua bele au sanga le na sau tau mai lo le whai sua. Pei lau i nā na li liwe lo mal pese ia i lunga tene. Ia o ta tā ta manolo. Ia o le ta tā ia ta maita. Nā la i ele upu le ta tā ia ta manolo. Ai whanau ia. Ia ta maita. Ia, ngai kuunga ia ki le whai ngā ma kai ma. Whaaso mai fwoi lea kungu pe a kalakul ka ko leinga ngisi fwoi o mea ka ua. Whaasolo mai le kaukua ngā whangua. Se kasi fwoi o ki ngā po ska mai kai kauka ua fwoi kala whaasolo piko Samoa. E pe o sila fia kofa. Ia, o nā whanua ele to i tau whaamtalaina. Walau i loa ia Samoa. Pe o le tala po le tau wale ai sae male ai sifu. Ia o le tala ua malama. Ai le lei ale toi au watu pea. Na maa fuana langa le toi lalo nei o na ualongo i pulotu le mapu le tamalo fo le o tai. Le na whapero le teine lo na tama o le awalue langa le toi lalo. Awalue langa le toi lalo. Ia. Te milana ia nana ta pena i loa ia au le teine ia na la au ma. O mai lo matuna ma matuna. Ia elena fata i taile la au le teine le whana au le toi ina ma lo matuna. Ia lena ma liu wai ia lena tau wale ai sai. Ia lena osol tama e ta ilunga le pa e le lea le tipu ta ima le bea tua tamaloa. A sole. Si orka mai ka ili mele ka kou ke kau. Ia. Ia o le nana la fo e loa au penga o le taua ma. Ia le ngā ka fo i ngai ku ia ka ko kilo sa i ngā malo le ngā oi. Ia. Na. Maria koa masua. Maria toa masua. Le oi ia ngā whangua. Le aua maki ea i kala whaasolo piko ia walo anga le. Ia. Ua isi mauwa pea o ngā whangua or ka whai whamua le o lenga iai. Maria la. Mangaku i mea kupu ia. Ai le isi se walo anga le. Ele isi. Ele isi. Mai ngā oe. Whakari langi wa umaku au mai ua malo. O mana ia foi o tau o le vaenga lea. Hali. Wa le tu fesili atangata. Oi le sua le nga oma. Mali ko. Oi le sua le nga oma mali to. Atonu foi faso mai se sio le tunu. E le tu langa le ia atangata fesili me fatu ia ana pa wale me le tu lo le sua. Le sua na oma mali to ia le lopo fe lona la alfa. Atonu e faso mai se sio le tunu. Ia o tala ia na funua ia bole o toi wa lausi la fia Samoa na ia na la au tolu fala au ia pe la tau fo ina o papa ia lena mai uma so vai lena toi au mai polu ina o so e malangi le fa ia la abelo yo o kasi ngai ku e sele maki ki o pea o nga kango au sisi ia ngā whangua. Maliera. E malele le ka mai kai. Ia. Umar kaua. Sungu i le ala whale mai au. Mai au. Ia e o mai kambing e o le. O lo pinge ia Samoa le ngā. E kasi ali kumbalo. Ke le fo li kumbalo le le. Le ngā
Pea le silfia kai ko le kumalo le nga ele sungu i ele ala fale nga fonguo. E o nga o koua. Nga o kumaroa. E vai la le na mea. Ia. Le na mea sawa e na o toua e le isunu i ele ala fale. Alanga i ele fa moe moe o na fanua. E ese taimi sau e fa tulo na malo ina. Ma to e fa foi uma mai ia. Ya e te ua le na i ele tala po le malanga lena malanga mai ai lena lena fia tau mawhai se vai ai rato e maltene i oi ke ia peira al mena anto e fo i lo maltene ia le la kulo fa ngoka ia ele ia kau ia le sa ia nga Mo bueno po malo. Mo bueno po malo ia Ia wai e pe kasi nga me le yo ku fisili kilo kilo ngai ke le o me sa kau le o yo la yele ping la ping sai asa i ku pai ia kasi ale i ku malo ele o ia se so fa ku pai nga ia o nga i le ia nga fangu ali o le ku malo kupu ele mo fai o ngo so ngo sungu ia ku la wai ia o le so ai malangi ma dia sa o le la fu fa kun malo ka fai fa o so unga ka kilo fo le ia ile il ka mai ka yo nga fangua ma le fa ka wa inga fo yo o lo kala fa sol pico ia ka se mai ya salmasinga wala o ngipo e umang ka ko fa so ia fi ave fo inga ka ko lo fa yo ka ko kinga wa e isi ka iro kinga ia e fo isi e le se kinga ma na ia el porne o ne vili mai se tina ai vili mai tama Vili mai ka masi fa fonga le kungu mo mori o ngalo fa anga ni tina le ai ya o salmasina ya e pe ya salmasina na fanu longo a vo yon tal ele o se ya por quem só vai ali kai ya na anta o lo to fai fale Madina Lena ave uma ia papa e fa ia. Ai pe ole mea na po ile mama nga tu ya no tamalangi no wa. Lo to ina wale to mino na soma I mau perna o to fa fo I mai ia. Ali. Ya o Ali. Ya ale ana to e mai ya me uma to e mai. Le tatu vai la ile poto. Madi. Wana le poto lo matua le so e malangi. Madi. Awa o le mana o na fanua ia ave uma papa ia so e malangi. Madi. Ai o mai fa meso e malangi le ai. Mali e tupai ma e ave la tama. E ave la tama ia e fa mai le uli le ai. O ia le fa to lo matua ia le na ave ia salmasin. Ono le lo matua. Sale masina la weila ing samani toa lai o ainga kele o mole ku o le mangu o le konga o le wa fia o mai sale masina no winga a fai mai ai lo nga ko kaune ku a pe o le mena na iron man sile ave ya sale masina e map o sa mo mai tau tatu te loi le tele o le tofa ale netina Ya pe ana lana mai I lo mo no so vai ia. Ia. Ia te mai ta ina wa mai te mai ta. Ia. Iwa pe kasi nga akako kilo inga we e papa o salmasinga I maunga mongo sala Ia. I ka fai fa ia lenga ka ko mai lo mao ia sai go Sai nga fangu e mai fa e lungo sal masinga ia akako kilo la ia. O le mau ia pe ia fo linga o uma sa ka fun ka fai fasa ia nga fangu la ko ia wa uma ia nga malu ile Ia la fa pe lo mutu ia mai ne la ukango e va ai se I mau tule le lo ndole o manat mau lunga na fanua. Wa na fa pe no fo ia na fanua. Yo rono winga pe ole a lau mua ia le mela e no fo ia al manatu na fun wale ai
e fo ia o le mena sawai. E nei rona manatu na e se taimi sau e whatu le malo. Ia mamoni alo ia ma ia. Malo. O le kufa asolonga mainga leo o kupu le kupao ka mai kai. Le kupao ki ngā. Pe ngā maka mai ia ngā whangua. Asolo mai ia talmasinga. Asolo mai ia foi vaese. Wasa kuia anga foi ia. Tau whau. Ia foi vaese. Oi foi vaese, ia. Ia. Kufa asolo mai ia kau whau. Kau whau masina. Singa. Pe le so mai ale kupao ki ngā i le ngā kupu i whasolonga mainga. Whako ako e se mai i le kupao ka mai i le kama singa. I kama inga. Ia whamunga. Ia whamunga. Ka kilo le ku whasolonga mainga o le kupao ki ngā i ka whaiwha. Ia e sau wai lunga ia sal masinga. Ia a kako kilo. E mā kila ale. Mea umanga ue e ngā whangua ku mai i a sal masinga. Whaasolo mai ia fo i wau esi. Ia. Ia. Sau ia singa makau whau. O lau ku whesili kofa. O la sau ku sila fia i le. Ua saka kaunga ave ia Samoa i ale. Le kuangangi o kau whau ma singa le. Le whaaloa. Le whaaloa. Ia leua. Leua ave ia kau whau. Ave ia kau whau. A saunga kaunga ave le. Kemi leo wha moinga ia ka maare kemi leo. Posi me whapenga. O vai ia salma singa fo i le kele o kaua ia sa kupu. Mani. Ia pe ai mafua mai i le kupa o kama. Ai pe kai whapenga, kai fōringa whapenga, bolenga. Pero le foi bo ia la ave ia kau whau. Ia e batu ia tau whau, ia pe la i ngā le pele o kawhea le uko kau whau. Ia o ngorang kama kupui wau. Ia o kala o lau loa, o kala masangi. Ia le la ngā lainga kawhea lo le uko kau whau. Ia e abel wha aloa lo longa uso ia singa le ngā whau mui ngā i loa ia. Le koe so mai lo le ia mwhau mui ngā. Le ngā kuia. Ia o nā la tātu no i le tala po le whaasolo mai ngō le. O le tala whaasolo pito le o le tātu tunu. O la e manino le lei mamala malama mai o io. Pei whaatu e maua ta mā ina ua tūla i mai ia whaumina. Ia ke sila fia fo i le kenge le ngā alu ma le fongo le awa i kua i loko whanga i pa ia le ainga. Ia. Ia o le kamai kai fo. Kenge le o manga le lei. Ia. Ngā. Ia ngā mā vai ia. E kupola. Kupola ma. O ngā mea ia ngā sau ma oi o le ki o le. Ma mea ma le ele o le. O mea fongo ele ava. Ia a mausa o kama ia whaingoa ia fonki. Ia fonki. Ia ngā kaungu uale. Ngā kaungu uale ma bang. Ia ngā usu ai loa ia. Whamui ngā ia kala leo marie. Ia fonki kup. O mamanua tai i le kemirenga whamui ngā kuia anga ia whamui ngā. E whape po le skala o tuia ana mativa mai langi. E whape le kala e le ikariengi konga o arapia ma leo mbunga ngā ukura i mai le whamui ngā lea. Whamai e ila rata mai e makiva. E le aini ona ainga. Pera le mena na alu le toma anga a manga le leikua. Inga ia mau mai se i e alu i kukuila. Se sa i li mai se konga ia le anga mau muli muli a ingofo inga muli muli ange. Nga koe manga koe keu umai a. E le sikala nga angu fai kauai. O mea o lea e wha solo mea le ngafa lea. Tau whau sina ia. Le lau o kupu ngei la fonki. Ia, fonki la lenga i le kaua huele i huele le pepevea. Ia. Ua mangufo e se ia samala uru pe anga whape ua laki o i whangau lea whamuinga. Mangufo i rango me kau o kou. Mea kau langi lea.
Ia ua fo me ngai lai fa pe le fo fi fa long weka ka la kaulangi wa o ka ngai o kaulangi fa me o la ko kup le fa ngau le o samala ulu o va fu suanga o fonki ia fa me fo le sikala ele o va fu suanga ka winga le kau mali me ko le fa o lo nga kali ia fa pe o le si fo nga kala o le si nga mau me o ko le fo ka winga le kau ele o ele o va fu suanga ai pe o le ika o lo nga kali fo le ele mele o kup le ko manga o ia e ko la langa le kau e ko kau ia e ke u le kau long fa mo inga ua va kule ave e fonki e sa se fa so ia mali o le mau ngale si kanga kangu kala ngo ia mai le o va fu suanga ka winga le kau ko le fo le akari o va fu suanga ka winga le kau along kama ia o tala o fa mo ngai ale kungu ia o le wa ka u lo fiong le kaulangi wa ye le mau fo ye singa ka va ye ma e fa pe o fa fu suanga ko le fo le nga fa me va fu suanga o ko le fo fo nga ia mau ku e lu sunga va fu suanga ia fe u nga le mo wa ia wa e ka so me points wa ia me fa ko mau ngais o mau ngais fa mai si o va fu suanga ko le fo fa mai si le e se va fu suanga e se ko le fo i ka ole ia kengi o foi va ese le so ia salmasina ia fa solo mai ia ka fau ma singa fea le uko ka fau pale ka masinga ia le fa solo mai ia fa muy nga ko fa solo mai nga le ku pa ka ma le ko fa solo nga o fa solo mai ki nga ele ka fa ka fa ole pae ma le auli ole sa u ko si le fia ole fa lu penga le o ki nga o lo fa langi ngai ko kongo ka le sia ma so se mea o ko ki nga le pae ma le auli ia wa po e pe ia le utatu lo le ia sa no mali tina o le pae ma le auli o le fa le mea so se mea e fa le kong o tina e fa le ia yo e wone i tina e se upua e le o tina e ia tina o le lato o le fa le ia fo le au fa kala ku ho le e pe fa pena a pe o le lato fa punga na e a fia o mai o le pae ma le audi o le fa le mea so se mea e fa le tonu se ainga o tina e fa le e kalesia o tina e fa le mafutanga o tina e fa le ia le au fa la vai ia e pe ua alu ma le fa punga le o tina o le pae ma le audi pe kai kusa ma le fole o le ua fa lang ma be pe tai folinga vole ai se me bevesi o la kol purvanga o lo so ko si le fie ili o fe fa nga o mele upu wa o so kama i lo ia ile o sa o kilo ia wa sa fa so mo e foi por kala mo ei e la kinga makua nga makalongoa fa so mai le mele kinga le o maliu o iwa kausanga fa so mai o iwa spur kausanga ke o le mele sa kalongoa foi por kala me fa mai le kala kinga e ile fingo ka o le pai e ile fingo ka o le pai ia kai pe o le pipi foi le o la ia kinga ai nga ia so ia molong fa anga avelea ku folo lungo le pai ia le pe ka uma wesi upo kuri pai o mo ia folo lungo pai le pai la le o nga ke aulinga le ua le ua le feisi apo o inga ka mai le ua fo le ma fa mango ma o lang fa ma fola o le pai la le nga ke aulia fa ma fola le
le ua ia mafolafola lelei a le siapo e le ua le pe afai siapo pela o ia mafua mai le upu ia kailo e kofu arkangaka ia malanga ia wa e fo ile faasoaga o vai ai i le pae ma le audi pe o le faasoaga ngo kaofia mai ua leva o le mafua ai lea ga maua le upu lea o le pae ma le auli ki ngala ko ke faafolafolainga mea magumigumi ko kongo ainga kongo ainga kongo e kalesia ko kongo akungu po ki ngala ko ke faafolafolainga pe o sa kaunga kala ngoi le upu le pae ma le auli o wingo le upu ia nga sa o le lei sa o le lei ale upu sa o le lei sa nga la fionga ile ila ngo si kai mili pe o kau auli ka ma o le auli pe o kau pae ka ma o le pae ki nga isi kai mili e kau whaka e kai e kua ka mai le masangia e kau whaka e kai e kua ka mai kau pae ma auli e le ai e se ale o le whamala manga ngā o le mau ngā, o kasi ngā mau, o le mau ngā i le mea ngā leo ngā mafua ma whangau le upu le o le pae ma le au. O pe o le whingoka ngā ka o le pae. Kau ke le kiki a kure. Ai pe ke le ke le kule pipi, Ai mai la umanga whao ngā fulele e masa ngā ave fola i pae o mauka, i pae maala le. Ona ke mi e whunga le sasa mai le ua ma mai kau ma. O langa au uli whala mole la alesi apo. Mai lo le. Ai le ke aulia le. Le ua ia la mole. Ia peo i le kau whakusa i le upu lea. O ki ngā o le pae ma le auli kongo kalesia. Ia ngu ma ioanga. O ki ngā o le ola. Le ola ma. Ia ma le ua ainga den kakalango ai. Kakalango, ia. Kakalango ai kaimi whape. Ia sao le lei fo i le upu. Kua sao le lei ia. E ua pe o le si maangai o le upu o le ua o le ai. E ua pe o le mamafa umara e Amerikinga. Lai a moilong kau au. O kako ia, o kako masangia, kako i kupa. Le ise ki ngā o se ainga. Ia. O se ainga e le ngaka e whangongoa. Ia o se ainga foi kako ki loa i fōringa pi e le mauku. Ia foi ngai le pese foi le. Ai tina i se ainga. O se ainga fia. E leo ia se pese pe mai ai ka mai se ainga. Ai lo ka mai se ainga o se ainga vesi. Yo wa peo ka ma o le kale pe mea i kongo ai. Kale pe mea ma le whale anga kongo ainga. Ia. O ngai upu ngai waso me folia kongo ngisi ki ngā i kongo le. Masalo fo eva ka kalanga ko lenga ko los fo le mingu ka kalanga ko lenga. Ave fo ka ko lo whaanga i ka ko ainga ma ngai ki ngā. Ia. O ngai Fionga kaulangi o le whailau whamaongi e kale semo kis. E ke maasangi le ki ngā i kongo le kuspa ia fo e kako karkalango ai. Ia, wawhitai. Nā o nina i tina, mole nā i tina, ia, tātou loa eva, ia o le ola, o le tina o tangata ia tina ia eva. Ia, fa solo mai le i le tina ia sarai le tolu Abramo. Ia, pe o tina na mati le tila le na mati. Fo e bo kai mi o le fenga, kai mi le ele i le lolo Ia. Ia le nga kafi e se uma le lolo le vai nga. Ia, saulo le te me o Abramo. Ia, fa solo mai ala i ele ia Mose. Yo pela le tina le no fiu to sa i le ngor ki nga mo se ya so e mo ya le tina ya yo kapeta o le tina na le di le mo se ya o tina na matil tila ta tu bai fo il tala le ya yo kapeta ile me na fai o ale me mo ya ale me na fai le tu ile ya fa so ina mo se il taimi o le sa wa fa
Fo mai fala a whanau stamatane fasioti. A whanau stamatane fasau wa welo e whalau e ele teime fo welo na malo. Pao ina to tele i ali ia le ala na tapena i lo te masala o le mena wala na whai le tua. Ia whaasau ino le tamalea. Ia le na tua i tono le ato ai tu le vaitafi. Ia a orona tua fini a le na alu teine o. Miriama le na alu lafi fo ile le ai. Ai whailo mai le teimina os. Maua le tama whai le fina wharau. E ma whai nālu su e mai se fingi e peru sau e. Ia le nta aloa tu e mali tina o mose. O nā nā tātou te lo ai. Le te le ma le tāu o le nei tala. I le awalan te pena e le tua ina i au tupu maola mose. Le na i mai mose i alona nuu mai e kupito. Ia ina ufa sau ina mai a wharau. Ia sau fo il tina ia e seta. Ia. Le ele fo ile o aina i loa le a whaiwa ma siofu e swa penei. Teimi o pupu ngā nuu le tua. Ia e peo le tina fo le sa tu la i mai. Ile nā mai tau. Ia no mai lo le i tina fo i le na o le tunga mau. Teimi o le maliu Iesu. Me leo kelo ai. Pei al telo me tau la mua tina. E wal o le tunga mau ai o tina fo ina mua mua. Maria Magdala Salome o la tau ina mua mua asi o tu. O le ai le na o mai maltala. Ia le na ave i tala le wali i le ai. O le uto i tūlo tātou ri. Ia e pei le tel tonu le uri. Ia le ntua lunga Peteru to e mamoe. Ia, amare la kua Peteru. Ia e sao al muli mau nai tina. Ia nau mai. Pei la na o le tele tina o tuspa ia. Ai peo nai tina na e tātou ti tilo tilo. Ia i mga aluenga leino la tu whaia. Ia a tātou tu fola le soifuanga lai o lai le. Ia le nu ole. Ia pei ale mea le tātou te o lai. Ia e. Pei ale vaenga le le tātou te o lai. I ngā ruenga whai ma mea whai. Ia, e pei ole, nai talatu nai tina o tuspa ia. O le siki ngā foi ole, kuspa ia e, au whai kau foi au ia o ke, o ki ngā le o Rahava. Rahava, ia. Whao ngā e le kua ia, ia ki ngā, e le popole, pe kaualoa, pe le kaualoa, pe makiwa, pe mauoa. Ai whao ngā e lea kua ia ki ngā lea ra awa whai ma so kanga o le sao aku ko kongo isla elu le i runga. Le ngā wai vai ma ki ngā lea ra awa. Ia le ngā ko vai anga. Le ngā whasao inga. Le ngā whasao inga. Ia rui ko lua fo inga aku e. Ia. Or kai mi vale ya ngole o se mai mumbu lumo failo ai le ya a fa saul fas fa saul inga o su e mai e kupo fasioki na uringa e fa saul inga foi a fa ya lo ko mau e lo fosi le e pe ko inga me fa penga i kinga kuspa ia nga ai ya o le sotina ma to ia o le Naomi Maruta ma orepa ia vai le ese foi le walan ta pena ia le tu Matolia na fatu ia Ruth i Naomi a Ruth mai o le se si o toi o mana mai ai na le na arbore ai le Ruth e fatu e fa Ruth o le me te alu ai o le me te oti ai ia ale tinale na pe o ile na matana vavala mai le ngafo Yesu le ia ruta ia al finga ngu ese ale mera na tatu telo so tatu vai telo tala tsufaia ese le malo si o fatu tuo e si dia kul malo si o fakpo go kan ngu ese lo kan kayu kai pe tatu va vai ia ale tasileti na nei lona te mi fo ile ngafo lo tatu li fa ia e au lenga i lau kinga e au le inga i lau o le asau kausi da fia le e au le inga i lau ki ngā reu kako e fo i mai e o whapela uri e sole o pe uri la whaife au uri ma le ia a me siri o ka o le whafonga mai le kungu e o le o i me lua ke o whape ma whaifea po le oka sole e o ke lua ku ngā ke le lua no loku ke lua sa ngā ke lua ku ia ka ho ke mi whaso mai le kungu e au le inga i lau ki ngā
no utol no ele ele to ina nei afu e winga le mele ia e famele tala le to ina ia o termina o le poula ale awaluma ale o manga tingilau male awaluma o ngale ke ule o le kankasake kai ale awaluma tamaita na faila ina ole tunga tala la afa pele ele aule ina ilau e o ma avisa tamaita e fai ma ayo la to malanga ai a foi aule ina ilau e o no fo stanga te fai polonga ia ai la o fai fia el po la fai fia o fa tonu na ele tamaita ile ia la na u e o atole e o matana atole la to pito ia mala matu ta mala ba to tingi la mala ba nga sole la kaulinga ila ukinga lele a makase me o kalanga le to ino na o talanga le to ino na mo le me na mafuai na ele upuna e aulina ila o tamaita ia ele aulina ila o tama afa mai anga pese me vole ku a makfa kasil kaio ia kaulinga ila o kama ia fa o lo fo itinal me tau fai ia le nga nu e ai tai tai e atole la to ia e tu ona na ila una e nu e fa tini el tai au ia mai e loa ko kongo a inga ka ko sa moi ia so la maso ngai e longo fial a ingo kamai kai e kula ingo king kula ingo o kamai kai ai le kuse a ingo kam wa fa mai le si mau o mafuanga nga le upu o kinga po kamai kai o le malu a inga o le malu a inga ua ka ko vai i lo ma ko foi o ke ai me fai me foi ali ia ai fa per kala ia o le malu la le e ma malu ama malu la o me fai o la ma ku o la ma ku o kinga la malu ia io e se fai ka o isi fa mai o le malu le ka o pe al fai ka wa ia o le malu a inga o kamai kai ia po kinga ia malisi me wa ele tolan fit o la me ala inga cool inga kenge ele cool inga kam ia e wa foi o kenge loko fa kasi ia a manga o kenge fai le me e me fai ke le ia au kam e fe vai ai foi le tasi sola to mana tu se me e manga o ka ma rolan kong pe le mena ele tele na tu ia ni automaita ia e lolongo fia o la to manatu ia na faingo fia foi lá na faile se me ia wa pela la tapa o le mato a ingolo tina na tele tene ia o ka pe uma kama e fai uma kenge la ia o pe o tene to tele la inga mai to ina mal o la inga nge o la inga kenge te vai foi le ia la to me fai e mo o lo tina o le rio ainga o le alme fai mai o nouso e usita ia e lolo alo na manatu se me finangalo i o nouso ia ma le ainga o kama e fai a koles kama sao fai a lule se di kafi ia nga le ka ke vai ai ka ko vai nge o ai uso fa masingo e o ai e fa penga e pe sa ela usa nganga o walanga ku ainga o kamai kai o ngai loko whakasi. Loko whakasi. Ia loko whakasi e longo fiale a inga e ola ma o i se langa o le a inga o keinge. O le a inga o kamai kai. O mo le a inga o kama. Ia ngā ua mako e le popole foi le pe. Mamanua ele so stava la ua. Ia. Ka koe o ale mele sa leu ke o te nofua mo mafofo iai. Mani. O le talafole ia sa vesi u leo mo whanua se. Langa fa mai le mau isi o sa vesi u leo na se lilia a fa mai le mau isi o sa vesi u leo o yo ulfanua se na se lilia o le asa u whaututanga ul moenga le tūlanga le ia mankua foi o le kama leo sa vesi u leo o le whangau a lao ma
Oi foi ngo ko fal makang. Ko fal makang. Ia. O le la kama mo se ve si uleo. Ia le la fa pe ole. Le lile o le pusi. Ia ngo fo le sami o fa. Ia ole ola me le kama kiki. Ia fa sanga ku le lile ka lila ngasua. Fa nga umai le kama kiki. O le meala sa ve si uleo fa. Le nga so la ilo le ngari. Le so la lo ngari i uka ile vao ngo fo ai. Ia i ke iloa o le lor kama lea o ai fo. Ulfongo se. O ulfongo se. O le lor kama lea ulfongo se. Ia ngā aiwa, e makamaka kuala le ungari. E ke le ngā wha se e kama fo i lele i uka le vau. Lungo fue. Ia, e kurua ka ngaka. Ia, mai. Ia ngā wha se e po fea. Ia, ai loa le ungari. E le kai meo, o le kama i kai le. Ia sami. Wha makala lo ia ia. Fa makala lo ia le ungari le mea wala ia yuka ila ulea mau ila ulea mau le au fia makangi fa makala lo ia ilo uso la ngofo le sami o lo uso le wa uma ia io ko fa finge mo uso ai le pusi le o sa vesi ulea ni ke ua e halu se kai me ke fa se e kai ia we ilo ia le langa lo kama le ngala kama eu ku sama ya va pour le manga yo fa ki ngana yo le ngal fa se era kama ai lia ai lia wa le nga ke lo o ma fa ku ye yo ma ku ila ula nga ma o kama kongu le o fongo se le ma fu le o se lia ya se lia sa ve ya un fongo se ya ele afia makangi o le ku yo la me la se lia ai fu ia sa vesi ia la nga kilo mai o lo la mo mo kingol bele ia mai o ia ele popol o lo ngofanga le san ele li ai ia ma ko fe aka lu for konga ba la ka ke li afo la ka sa bali ka ke li ka ke le ro po ka le la fa po ka pe to fa pena bo so lo e lo wa tol to nunga o fo no se na se li ai le o se vesi ia pe o le tunu e tau fi ese foi mo la tu longon ia ma le simea a fa e fou se me ke aluai a fa pe o e fou ia por que mi foi que sa o nunca sa o nunca por calame e ke lili que fa que longa fa lima por calame que se ko ka mo so e fa pe nga fora kamale que mi mo le ko fa se ia se era kama e lili ele nga ka o mo fa makala yo ma ko ia le mele ku ia fofo ia mai a kalo ko ka ke kilo solo ka ke au kilo a peso ko ki ka ka se si ale ka se vale vati o kelenga o kala ma le o fiong ka ulangi ma fa fonga ma foi Samoa o kelenga o kala ia ka ke vai fa makala ilunga ia ilunga o penga ka fa ilangi ngi ka ia o kele kuskusinga kele kuskusinga o kele la o fai kau ia ke ilo mo fiale io alesi kuskusinga o ke vai aku o kamari i kanga kale la ke kalangoa a fa ia la ko fa ala fa lupe la ko fa al kamari e la ulo ya sa mo le la kalangoa o ila ke lo ai ko ia kuskala le ile o ka ko sa langi me umar fa lo o la kai me e ke kalangoa ai e whaala ori pepe ke alu se mea e ka kaua kasi nga ma whenua e vangi foi a kaiko kalakul kako lainga e ma kalangoa kako lainga po e fi whasoa mai kako por kalame lo whaaloa Maro na male pale ia o no mali le tino tofa ma vai malo sa mora tino pero na wa tana tanto laina e ala ka wanu e malo anga e o po si fi malo le tunu be ona ta mani o le tunu io tawana ta ma o ka fa se china le mo nga ma topa io ole e ke le se afeta la ta be ya afeta la nga pule ala i ordinala to po feme nga ya nga werta to bala au fa mole vai malo ma topa Kalo faku mana ngang faulon. Awe ai. Ya, kalof. Ya. Foi se kama. Kalof,
Kalofa. O ko mua mo foi ya. Kalofa. Malo de foi. Ai malo. Si mo kaulang. Ya. Alo ba ko foi. Euro kai so. Yong kai ko. Tai. Ya, ala mua ku ia ngai si va ko la ka le kom. I kala le ngadu fa so ko ye. Ya, mongi me fa maongi. Ili se ili esti. Sabe si leo. O fo se ai se li man ko sabe si leo ya nga go fo fa. Ali era. Ya, pela o se ko o fo se no pe fu ngare wo fa mu nga se o ma nga ia nga fa se o pe wol. Wo pe bo ko aka se nga pe fu ka ke su ma. Ali era. Mo la wo ma nga ia nga fa se. O nga la nga pe nga ke i sabe si leo ma fa pe ma nga o so. Olha nem pua o fa o nga kai fare. Yang sa o i lor nga ka. Le ka nga ka sa vezi le. E le nga mai fa ka si do mar ka mo so o fo mo se nga la nga. Ma se li ai lor ka mai ho va ia ro so. O sa vezi le. E le nga la nga fa pe nga pe lo le. Wo ma ui le piko nga lu nga sa wei sa vezi le. Ai na wa yu ka se ka mo. Nga le mo ka mo sa vezi le ia. Ia o fo mo se. Yang ku ngala nga fa ye lo le misa ile kai wa e lua me nga mau nga o le ma vai nga ile kai ma le misa ile kai nga ye le misa ka ma o fo se mo ngo so mo ku mo ka ma yong yong ma sa i ma lo ngo so ma fa pe nga ro le fa pe lo se ve si yo o le a nga ngo fo mo yo ka ku ai ka ke fika ya ile o ma fa ya o le mela nga ka o le misa nga fa ile kai le o kai o fa la lupo Ali. Ya nga fo ya nga fa ye le ma vai nga kai nga ma vai ka mau le ko inga o lau i nga fa nga. Ya. O ka ma le o sa ve si le o nga fo i le aksa sa e lo longo ya ki ma lo. Ya o le ri le o sa ve si le. Ya o ia ku punga ma ye le ri o ai nga. Pe yo le ala nga le o finga mau ku lo fa so ya el pai fo la nga i me ho nga. O ko i ka wa ya. Nga si ma ko o vai pu o wa ngi. Ia sa ngonge ma fo nga sa mai vai pu. Se makungu. Malo. Ba yo lo me. Ah. Kami ko pule le ike wa ngo ki pule mai ngai mo. Ya pero vi nga fa so ya ala fo. Asi na ma ngai le me nga lu fa so ma ye le me nga ure nga ila wukinga ma. Ma ngai ke fo nga fa so o nga ko ngu fo ya. Nga mo mai nga mo le ngole o kilau. Le sua fo kingi lau nga mau nga ingo o kingi le nga ila wakinga nga mau nga sua fo kingi lau ia o singa me si ka singa me ma nga ia mau ku faso o nga ko nga mau sua fo kingi lau o kingi le nga ila wakinga nga mau le sua fo kingi lau ia si me ma nga ia fo ilu faso il kuspai ra avalen sa ngo ia vai malo o kinga nga puasa le nga ngofo maluka nga mau nga fo yesu puasa o peta e ayese kalika sorbonga ia fa salonga nga sa wal nga fo yesu ia male fa lo mo ia ko lo fa nga kinga uma Samoa manguia nge safi ele kele je pico fa so como que mo fa so ele o esse para o também aí vai ma ele fa so le venga mo ma ka ko por kala me ko le nga fe mai o le so ole amo ko ma le amo kai le venga fa so mai ia e lo so le se foi ma ia ia fa so ya vai dale le la un menino le fa so mai ia le la un menino le me le winga ia se besi le mo fo no se le la mai fa so tanga to le la to le ala o menino fo el fa fonga le tanto tu no mal por kala menefia e mo kurar so nga mele pe o puia nga fangua o ia kamera so vesi o leo o la afungale ka ke ka uri o ngafa o le nga o fa nga was kamale o fongo se le ko punga mai ia kai mam ki fainga le nga ko anu ko uso ia le lilo so vesi ko uso ia ki fainga ia le ia inga fango punga mai nga fango ia ko fa so mai si fango e fa le tele se tala o si fango ngadi e ka ko fio ka ia o ese kala ele o mau ngi mai ka mi ia o ese tala fa tau ia si fango ngadi la ia o tina
Ia. Ia, ole mo tātou whaeronga ina i le tausanga me le tausanga wa tau fo. Langa e te le alo la tau sau. E le titi se sau tina i te tonu a inga e kalesia me uma te le la tau sau tina. Ia e le iau na tātou ame pe ia i le whatau o e la tau aso. Ia, i le i lo i tina. Lea i e le o ngalo la tau. Ia, ma e foi whaso mai ale. Ale, e usoro i a Jeff tau ili ili. Ia, a foi manga i le whaso mai a Jeff kau ili lunga le kako YouTube, peonga iai. Ole i kūlea i lea foi. Ia kau whau ma... Masina. Masinga. Ia. Ia, ma le kamale aso mua le malama o al whanga ule ko kolua. Foi vau ese. Na. Ia, i wā pia o aso mua le malama lea nga whai makua nga whai o kapsalaia. Kapsalaia. Yung ave. O ke lo i konga mafuai o nga le pa ia pe ka uar kamale aso mua le malama wa i whaso longa o nga whai wha. O ke mine rapor, ke mine ua. Wai i kama i kua i a kapsalaia. Whai makua ngange o kapsalaia kama o so mua le malama. Ia, ma le soe mea le lope o mafau ia foi voes. E whaasolo mai i le matua, a pe le ai. E whaasolo mai pe i le matua ia tau whau, a whai ia so mai a sina, ia whai ia pe so i senganga o le tau whapena se manatu e pe e tau sa oi oi. Le taimina lea na alue lor tamaitua ia lea na matu wali ta ia le fio anga fo i si Ia so mua le malama. Ia so mua le malama. Ia a tatu mafu faula i ngoa, i ngoa na wha ingoa ai. Ia ele ai a se ngoa ele iso na mafu anga. Pera le ngoa le aso mua le malama. Ia wa peo le aso na mua i malama. Le na mawai le suafa o le tamalea. Aso mua le malama. Aso mua le malama, io. Ia, o ina tātou te loai. I le tōwha. Le tōwha sa i tua a i ta māma tina mātutua. E le o toi mawala le temi nei. A tātua mai temi nei ua le aila. A muia senu o iai ni se toi tangata matua o iai. Walango le tele o nuu mai te mine ua tele le au laiti. Tele le au fau ho ile le ua. A me se la pato tele se suafo i o tau fau le pou po i eri. O le maanga ia i o le whasoa le wharekua le fionga ia ama lenga whasoa mbai le vai aso len kiakungi. O ki le mao lele ingo. Ma sangi whasoa mai si ki ngā lea. I le kāua o le mafuanga i leo le manga nga o si fio anga e whamakai ki ngā. O e maua le saunga le mile nga saunga mai ki ngā le ilunga. Wa o ia makai le fio anga. Ke lo i loko whanga le ia si ki ngā le waku le pa i o le alalwhanga. O ngā o le kāua fo le wape mai. O ngā o le keimi whaifonga le mu. Kusa o le kūle o le e ringa le anu ia i fonga. O ia ua makai la kongu. O ngā e kai me sua ai a. Whai e sua ngā ko inga. Ko inga ma. O ngā whape ngā le o ngā. Pe o mea ngā ringa whaangu le winga le whaasoa ski ngā ringa whaasoa. Mai sa whau le kā ua. O e fio anga o Samoa e. Ia, e le pe o ilo muenga isi. Te fio anga. E le whamaka ia ia. E tina. Ia, ia ki ngā. E kene lor ko fio anga isi. Ia. A kaku waila le kaminga ele kele o makai ki ngā ia wingi. Ia. Ola sone. Ia kaku wai fo i ko finga le marola wingi. Ia o kele ki ngā. Ari. Ke ia ko finga fo le marola wingi. Ia o whaasolo tu alunga sina o le o i utatu i loai. E ele kai me e dominator i ki ngā le palmenga Samoa. Ia. E ele kai me ke ua o ma e o ngā o ki ngā le palmenga o le inkama.
i le mo we au wale ngai lau ki ngā. Ia ngā ko, ia ma so se aku ngua. So se aku ngua. O ka ko vai so se aku ngua, o kai mai ki ngā, ia isi aku ngua le lalangi i lako palmia. I kai pe folu, kai mi ngā palmia ele fionga sa whapiko lako, kai mi foi ngā sao ele, ia os kai mi mua le kan whasuru piko o Samoa, ia ma le vas pasifika ua palmia i se ki ngā. Palmia se ki ngā. I le sa whapiko. Ia. O mene ka kukilo ai, e kumaki e ale, le sao ki ngā i kukongo ngu ma inga whapefo ia e kalesia. E inga i ki ngā i e masangi o ngā wala au mai. Ngai kako, ngai kai me e momole koia lo whaanga o le porkalame i ngai ki ngā i e masangi o ngā, ngai ke ua pisi marka ko lenga le mose kai me e wala au koai. E momole ako lo whamongianga o le asau ki ngā i se ki ngā le a Antonina, masangi o ngā wala au mai i kako porkalame. Ia whapea foile ki ngā i a whearwhangi. Ia whapea foile ki ngā i a laufili. Ia whapea foile a ki ngā lea mai kua i lokwhanga le alo ama. Ia whangia le li ia maua se asau ki ngā fia. Ia e whapea fo ia o mori aku ia lo whaanga o asau ki ngā i se i o mako ngu i sa vai. Ai o whawhonga mai ia ngai ki ngā se ngu o se o kamai sa vai i fualalo sa vai. Ia lo iai se o mako ki ngā makua ia kai o lo ieiru mako a inga. Ia mauia lea sao ki ngā i kako ngu i fualalo sa vai. I whapea foi i makau kurwhanga. So se ki ngā lawa whaafonga mai se mako ngu i makau kurwhanga. Ia whamaungi aku le sao ki ngā. Whamaungi foi lea sao ki ngā i le ki ngā se mako e kalesia. Sunga le wharikua le sunga ko inga ia e lama, inga ia Emily. Emily whapea fo ia ki ngā umo se o mako e kalesia. Ia. E whamanguia ko fo ia sao ki ngā ki ngā le ainga. Se o mako ainga ri i kofa. Mole amongo moli ai ia. E sao lea. Ia loa whaanga i le. Se o mako ki ngā le ainga. Ia manguia le sao ki ngā malanga i aku le. I le askonga i oa. Le la wako umarkat, ngai vai aso man se ua whange vai aso koe markat. Ia, mōre awa noa, ia, mōre atu lo whaanga o le sao tina i sio mātunu i Samoa. Le tina ia ailona le whaltua le whaiwhi au. Ia me se fo le masalo pe te pawal tina matua lai e le tina ia taulonga mai. Ia whafonga mai taulonga mai. Ia manuia tele le sao tina ia te oe. Ia manuia fo le sao tina i le sao lo mātua inga i sai pipi le fionga ia tofa folole. Ia matina umo le tātua ainga. Ia manuia le sao tina ia te utou. Ia pa uma ia o te roa. Ia pa ia le kalesia. Ia ma le tātua tu māloi manukau. Manuia tele le sao tina ia te utou. Manuia le sao tina i le Asa Foundation tina o lo iai Samoa. Ia manuia tele utou. Ia whape fo i le tautai whango te sa. Ia tina. Ia manuia tele lo utou wa sao tina. Ia manuia fo le te sao tina o le ainga o e whalongolongo mai. Ia manuia tele le sao le mea sili amtau. O le ola ma le marosi mai le tu. Wa o tupe ia e maua ia so uma. Le ola ma le marosi. Ia, o le mea nai mai le tua, manuia tele le sao tina ia te utou. O hangi por kalame masangi o ngā whai o ko e kalesia mo le asau ki ngā. Pe a whakingo a sao ki ngā ko e kalesia. Ia, o a tua fwere me wal me pe tauna ia pe a ta whapeo le aso tina, taunta pena e tamase. Se whai vangelia mo le aso tina. Ia al mela e ta pena e vaenga la tau. E ta pena e la tau. E whai a la tau le la tau. Ia al mea sa wai. Ia sa ta pena e tama. Na whai leo ta pena e tama ia le
le ave pe fai le hol fia pe ave out ia o le mesa masone sa ave out ia wo le mai tem ia mo se manatu foi le pa nga le hol ai te le avno le hol fai ia tai le fai lima fa si vaitina ia fa manuelo la to so la to so fa pitoa o ma ko ye o lo kilo ngai fai ngai se kalesia a fa pe ai kai pio fai ngola sa ka mai a fa la sa ka mai ki fa la ko e fa pe ngal fai ngoi se kalesia a fa la sa ka ma e fai ka mar kala a fai kinga e fai kinga ma ko la a fa pe la sa ka o kinga de la fai ngai ia ala ma ko ave vela nga me ka ma ia o le uke nga fai nga me la sa ka ma ia fa ko uma foi ma ko fa mo ma ko posiva ka ma fai va se ko i gas fur ko wa fe me mo ma ko wa posiva nga ka ma ia wa me alu fa mo kinga e le la spoiler kinga ka ia mo ia o las ko nga ila ia o le ua umang ko kongi pau ele ma ko mafkanga ia o le mama sila mama sita o mama sila le a foi fale ainga le yo tau la so ma sen pa mama sita ia pese fale nga ia nga ko mi pau ai mafkanga ka mal fale ainga nga fai ele ma ko tina ma kinga ila fia fia las ko ia kanga foi la malo kanga le malus o so ia le la kanga malo so ni ka ora ko piki o topa ka o le mamanua le to e sia vanosia ole tala le ole origin of mother's day ole mena amata mai ai ole sfuru ono sentuli na amata mai engelani ile tua foi le oria the god of mothers pe inana amata mai ele mea ona fa sawa yala ia lea ole tele o tangata pai o tangata mau mea ai sa fa ngalwe ngai la tangata uli fa mai la wa ole vai temina o la talata le mana foi le meta o le mothering cake o le mothering cake la lea na fai e fa manatu ele le Mother's Sunday na umalo lea wa fai atu tangata mau one o mai o yo to a inga o le aso le la atu le fai ngalwe ngai yo to a inga tau te fai aso fia mo tau matua uma fo ino lo lea pela na matan fa manatu me ina se yo mai le afe iwa se lau afe balu se lau fitulua tau fa pena na matalo le fa manatu i Amerika el teine no ia Anne Howard na matan fa manatu no ia na e kalesia na ali ai wa fa manatu ele sole se fa solo mai ya o malo kenga ngo ya Anne Jervis o yola na fa manatu ina no le fa nau avelo malala tusi tangata foi pisinisi ma tangata foi le maumea na ia fata wala le sole o tina ave se public se national holiday ele lana avelo la to maule president america le feiva se laus fululua e mana e fa mautu le sole mo tina le langi ia le lana fa mautu le sotina le langi ile feiva se laus fulfa na fa mautu alo ia lola sautina ila salo na luo me le la e wo o mai le sonei e lo winga o tasi se laus fulu ma le lua se laus fulu to sanga talun fa ilonga le so tina fa la wetele ai fa pe le so le so tawo melteni o le so le na o tielon tina la so lua le wa mai e fai maso e fa manatu le so tina le langi the second Sunday of May pesa tala na ile vaenga le so tina le me na ma fu mai ai fa longa mai ai ia le lai o mai ia mo ia tina o le ile le tala anga le lato waso ia tato ma ile sa ngo le fionga taulang ala sa kama ia sa or kala le si lo mo kuanga ma ko nguinga wa inga ufisiria ko ele fo ma ele lo ma ko ala le si lo mo kuanga pe ko kuila e po i ona la so nga fanga o me ola so kimua
O ko nga me volanga mo la kala ngala sa kamba. I. O nga fenga. O venga nga fa vai ko was. Ia o la so kimua ma ka. O la so kimua. Ia o kele nga ngosa. Wa sa o e pe nga ma ka la sa ki ngasa e pe fo ngile. Fo ngile sa. Fo ngile me ka o la sa kamba. E pe o la sa ki nga ma la sa o whanga u kama o la sapa pa o kama ki le masangi mai. O tātou e Samoa sao tina u malolo le songa fua. Ia. E vai lai. Malolo le songa fua? Malolo le songa fua. Whapinga fuila so sao ka o... Lokomiki. Lokomiki. Ia. Ia vai lai. Awa sao ka mai o pia kala kai whainga ruenga. Au ka kore sao ka mai o pia ko whainga ruenga. Ia. Wangi kong ngofo mai. Ngā whaafonga mai a kākou ki ngāma, o kākou i kākou ka māma, kākou whaasoa ngā ua kakalako, kākou lenga e meila whaasoa, i le koe kere vos kākou kaimi pe koe sifuro kākou minguke, i o ngā ka pungia fuile o kākou lenga, ao. Mo le kufui alo whaanga o le, o la sao ki ngā i le mawhakanga si o mākou a inga i ngei au kilangi. I le ngā kei lea o le wharkua i a kongi, ma sunga le whawhengainga i a whale taua, o fe au lea lupu whaalele lea na mako wainga o lo ngā lulua i o i whale alili i whewho i whepiko ngu malai man ia o lea i ngei New Zealand o lea ngā whamalolo mai ia o lea mako ke mafuka le keimi ngei ia mea lea mori a koia mori aku lea sao ka mai whasao ki ngai whenga whalekoi a kongi ia whapea ki ngā uma o kākou mawhakanga o kākou ainga sa malanga i ngei i au kilangi New Zealand. Ngai wharekua fwoi o sunga i whawhea ngainga o PIC i ngei au kilangi. Ia, mamori aku ia lo whaanga ma whamongianga o le o aso ki ngā mo kou wharekua o kākou wharekua sunga i whawhea ngainga. O a whea la e whaingi mea rofa a ki ngāre ko e kale sia pe a whai kou wha moe moe. E wā lea na tu o le e whai uma le poles whaleide. Lono wingo le saia na o ai wha taunu lotu whai le polo kalame tina ia uma. A o le as whaleile whai uma ia mea. Lono wingo la ia. Ole foi la tatu vai le lisile la me tina. Ya, piano foi atu mai el tina voi le. E ole sitina ele sau se mel to sanga ato. Ya, ta lo le so tina sau. Ele fa pela o se tilo la mat. Ya pe o tulanga o fe au nga luenga. E pe o tala vole le ale unga kausiti. Ya, ai kinga ngai le king. Ia e wha te utusi ala i ala tu mealofa. Ia na avele iai. Ia whai ala te utusi al tina ia na avelole iai. Ia e peifo mako e wha ula e umale loku. Ia wha kuala lua ki ngai ka kongu a le whai mako tina i las ko ngai. Ia kufala ke ukusi ngai i las ko ngai. Nea so sa kuala loku wha kuala lua ia i ki ngai kongo le whasa ia hoko ka mama ma wha ngau e wha ula ki ngā. Ia koe whai e whois ke ukusi ngā. Wa ia le wha ea ke ukusi le asko ngai. Koe ke ukusi le aso sa. Ia ki ngai mo le ki ngai ia la ia i le asko ngai. Ia le whakoa. E le stau sanga na whai ele matua so tina. Wa una ila na ua wha ula tina whai atu lo ia tamiti la tu tama. Adi. Sa we abe ula ia fa ula tina ava mal tama. Fa mal mo le so kinga, o ko kinga. Fa mal mo le so kinga o ko kinga, o ko fa ula ko kinga. Fa mai ka mai. Le ai o e ka unga le fa ula tina. Ava mal ko inga le ai, o ko fa ula ko kinga. Ia na o le tamiti fa ula tina. Ai ngofo ara ka malunga ngofo. Pele son. Ia wā kā kore i peo inga New Zealand whapenga, e isi kai me e whaukua i whangau, ia mo se fōi le
Wa ese kalanga I kai me foi o le lor ka mai ki le shopping center. Ka o koi kangaka. Fide ku yai po ai long kama. Ate. Oi lo ki nga ama. Ya mo kwale lo po ai po ai ngo po ai o kangaka umale ko ngi usila mama te. O le ka ua foi la mo fa manga ku fanga. E ka ua ka upe a fa ya ten mam ka upe male ngo e lo ai. O sa o la fa le ko le o sila le sa urungole. O me foi le o ku sa fa mo bala au la o le bala o tinga o nga luenga ya tina. Au bala au mam me ko pena foi le bala au le oli e bala o se fa le ku se fa fa. Na ele tau sanga no foi a sotina I Samoa. O le fara bela fono lo in mo wa lo o le sotina. Ya, na te ro le ufa mai le ulira al mato. O le mato ai fai foi le wala e fai ku wala rua. Ku sala e fa kala fa mai le so via ke fai skala al ka ko vai. O fa o ke le fai kala nga lo kala o ke le fai kala. Ya, nei wala no fai ale tala. Ale mela e fai to ela tala fu le o uma nei la o le taimi o le fa ula. So o nga ka piko sidi nga ke le o. Ka ngau o. Wa foi nga o o ke o mo wa sa mo le ka ele masengo foi so tina sa mo. Ke fa mai ela nga le o mo o nge la so kinga. Ya ai. Ya wa pele o ya fa fa kai se a mo wale u lol me ka o nga. E marai pe ang whaakupe ko uma ula nga e. Ang whaakupe ka mga e le se me ka ke pole. Ali. Bole. Kau le ka angal pole. Ole kala le ya kai mama ki le whainga ma wa o I foi nga vai le fonga va a inisi foi o ka o Samoa. Foi mai ia lesi vai ngo o la konga ka ngu ia ila ko au. La ko. Foi me foi isi le. Ia le mau foi isi. Fa pe o e mau isi o kuia anka mare langi o le o ka kaulea. Ali. Nga mua. Ia o vai a kur fa soa le nga mai lunga ka ko por kala mil vasa ka o ia se kasinga o fai ka mun muri ai fa pe o inga ma fu ai le langi mo ko le ka por kala mil vasa len ki a ngile sa o inga ma fu ai le langi o nga le poko nga o kinga ke mira le fa pa u le langi malo fia le kuia ya o le poko la o ki ngā foi le pese maka uosi le langi. Ia pe me ma ngaksi le fia wanga e. Ia pe mai o inga mafu ai. Ia al fai kau foi isi fai mai e le ai o le kuia anga. Le kuia. Ia o le mau isi o le ko inga mai salo longa le ngo. Pauli le ngo fa pa o le langi malofia e fai mai si o sua. Ia fai kau se ala kur kero o me. Ia wa o I foi le si mo pe o inga kulo war sua fa pesca ma le fio. Pe o inga mo war sua pesca. Pe la pe pese ia. Ia finge foi ala fa pa o le langi malofia. Kuia. Mai pe pese nga ma wa sua fa pesca. Ia le mau ngais. Ai salo ia se menga mo wa sua foi a pe o le mau ngais mo ke minga o la pe pese ia. Ia kanga ka foi ala fa pa o le langi malofia le li. Ale kuia. Al kuia. Ia sa oi la wala nga o ke da mau o pe o pa o le lo ka. Ia ale foi ele si mau le fa me le ai. Suale lo ka al o ka mo le mau ko inga hole. Le va pe o foa o li o sua ngala ke o liskanka. Mai o roi ka kaunga. O roi kufunga nga po o roi kufunga mau roi pe a fo inga.
Ia, ka fi se ale tunu. Wa pe kua I sa whaka le Yo. I muri vai. Inga ua, nga. Lenga ka ngu ia ko au le ya su ngai le. Ia vai le. le. Uri uma ia sai I le fale te binen ka ngu ko ile nga o ma kofu mo le. Ia, anga o kau fo ile vai ke mingo fo ia il pol kalambe a panka. Nga mai ele kanga kaule ainga sa kala wenga e ke ul kala le kau. La ia ke ul kala. E se fo la ko ma. E se fo la ko ma le kau. Nga mai ele kanga ke ul le kala anga le kau. Fa pele se yo se songo so le mai fotokopia nga mele so. Ala ke ul la ko kala fo le kau e se fo la ko ma. Vai, fa me o la ko ngoro I ka inga fo le kau. Ia, pe a tala fo ia mau se le ngu. Mari. O ka vai, iwa aso ia I sa o ka kau penga I aso ia. Ia al kaminge ia wa. Ia kan kalu so. Ia, na kalafak. Karofa. Pia la kau su na lofa. Hello. Talofa. Sano lo ko ke ura ka te le rile kongo ren ka ko va fa lo mo kua ya. Au ko zau. Kalofa. Kalofa ku le lua, sa se lua. Oi. Sa ki dia lo. Kala nga le moenga male fiong kaulang. Ya, talo fo tina. Fiong lo fili. Ko ine sunga la wa. Alofa la fili. Ko mo ia lo fiong. Malo le soi fua. Ya, se fo mo ia. Kai mo fa mangyanga. Ya. Kai mo le po kalama maka ngofien ngai po le fa lo ngo akui. Adi. Sa ngo ang foi ma. Skalainga ngai po le moenga ma. Kai. Kofa. Ya. Ya, okele ngama me wa lo sa ngo fe kala ngai po. Tingao Samoa ma tingao kuspa ia. Yang asa ole lava. Ole avea masitina o se vala au pa ia le mai le. Mali le. Te yang kau kala le poko ko kele fine a mi le ya se siri lava o ya ila to uma. Ai. Le la le o pelo le altina mata o ya yova. E vi ia lava o ia. Ai. Ngaya kala man ngaya fias. Ola masidi ako fama le bonga. O kila fai nga ama kai ma on yuso nga fangbo. Le ai. Ala so. Au fili. Ia. Le ai. O fa nga wa. O kila fai nga ama o nga kupunga mai nga fangua I ko rua nga. Ele on yuso nga fangua. O ele nyuso o nga fangua kenge. Le ai. O nga fangua le punga mai asa vesi u leo ma. Ia. Mo fangua se. Ia mo fangua se. Ia. Ele punga mai nga ele. Ia. Kapalo ele si mau lo mai ngau kenge male. Ako au nga kangunga kai fale alupo Ali. Ia. Pele nga fe kai mga fangua sami mai nga fangua ya fe ya awa. E fale alupo. Vai pe yang sa mo fe kale kele mau. Ali la. Ia nga wa. Ngaya po kalama. Ia lo fa ki nga uma le tunu. Ia, malo fa. Ya mai jo ko farkua. Kuala wa uma le farkua ya ko fa ai malu kausi. Ai. Tai lava. Ya alo fa kele ak mangial po. Ya. Ya se foi filho. Se foi. Ya. Taro foi o ka ko kemi masangi nga fa mo ka ko kalambe. Ia Samoa mo ngai fiafi. O se fiafi pi usile foi on ka ua ile
ka ko ngui le ngaka fo il fa mga kuinga la sa ki nga ia al mon molinga fo o so finga ngalo e fa mangui aile ka ko nga ia ku le sa ki nga mo le ko fo ia lo fa anga la sa ki nga e si o ku finge i ka ku fanga le yo ia al manu sepa i ka ku fanga ia la sa ki nga o lava le kupenga ngala fa ku va sa ku ku fai me ala fo ki nga me va sa o ko nga ke le nga le umbang fa nga ngi fia fi ko fa ma ngi si ki nga wa le o ku ia le fa mangui al por kalama masange vala ma ia ngi le ku ia mangui le sa ki nga umma sa mo le nga ko lo o ki langi ngi ia fe lava i ku fa la langi fa fo mo ia o ko mo sa ki nga mangui mo foi le sa mangui le ki nga ole ainga kai ko le ai lava ia fi le aulo ai ia fa pe foi le sko e ka le sia ai ia fiafi marka ko por kalame kama ia ka ko nga o ko le vili mai o i ke o mako fa ko fa ke le me alo fa akinga ia ia le ko ia maua ia ngia sa ki nga yo ko fa ko fa pe foi mo ko kos ia ngia fiafi mai le fionga ile tau langi ngei male sunga kai como so vai ia ka ko fe lo ai le va so fo le ka o valu ka ko por kalame po so lua ia manguia malo longo ngia fiafi so fua for Samoa. Arue so mai so, arue so mai so, nya sa fo I sua mai so, nya sa fo I sua. O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia I vivia e au ngata. O le fue lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se fangufangu o anga nuu manga I whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito vaa le tantou polo kalame le au wha fuangae. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau whaasaunga I le nei pō. O awanganu o te fia ia, arue so mai so, arue so mai so, ia sa fo I sua mai so, ia sa fo I sua mai so. E tutu wa e lana whanau, ma lātou ta ua o ia o le manuia. E vi ia fo I o ia e lana tane. Lo o tina, whaafitai lo alofa whaamaoni. Lo le tu la whaai o I mātou le whanau. Lo le whaalongolongo ti ngā I le tau singa o I mātou. O fua I o lo alofa, ua mātou sele ina ma le manuia. Ua lata mai le aso whaapitoa a tina. O lo wavanoa le nei e te a walofa I a mama. I se tusi. O le tau wanga a le Radio Samoa mo le Mother's Day o le nei tau sanga. O le Dear Mama. Paisa tusi ya mama. Po e mai lau video I lunga o le TikTok. O le page o le Radio Samoa ua mai e tāpena I le pese whaunga. Po e mai lau video. A o e whai tauina lau tusi. Tu uai mani ata o mamai lau background. O le ata punia le tau vanga I le aso fito me I le se funu o le tai au. O na whaatino lea o le sei I le afa le se fulu lua. I le aso fito lava o me. Moni si whamtalanga. Rili mai I le tatau officer. Lua ono lua, tasi 5 I vatolu. Lua ono lua, tasi 5 I vatolu. Pe whaonga mai le messenger, a le Radio Samoa. Ia manuia tele le aso sautina. Mai le pūlenga, ma le awhainga duenga, a le Radio Samoa. Hey, don't be that guy. Or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz.
Taimi dura mai loa sipu baru bilu te ona tāra o le July sepulu. Le ua tāpena mai sunga le whawhenga ia le sala fui maona makapi mo le tātou toi por klabe le nei po a reto le ola. Si mai alau paponga Samoa. Ja, au te whātalo whātu le nei e piafi. Ma lia lava le vi inga o le taimi au ni tātou tui nā tuai o le vi inga ma le whanetanga i le tua e ala ia Jesu Keriso. Ia, whātalo whātu le nganga whāloalo le tātou atunu Samoa i ona tamali i ma whailaunga o whalu polu o tō whinga nesi o whale tua mtausi. Whātalo whātu tele mole. Ta lau whainga luenga le tua so se whata whaitaulanga Kerisiano i New Zealand ma le Pasifika. Ia ma le larolangi a toa. Whātalo whātu fhoi o tātou mātua mātutua tonu o mauta malawa ia po tonu fhoi o whale o tangata mātutua. Ma lo lava le onsai a whai o mo maise ava noa ia whātalofa whawhailoa ia tu le nganga fia me le nganga whawhitai lo o mawalunga le oino le masina i lo tau soi fua whawhitai te talo whawhitai mo le mafuta mai ia whawhafonga le tua i le tātou ola tau tua mo le ola au auna ia teia ala i tālu sange le au noa ia alo mai al tātou mta upu ma le tātou mafutanga le nei fiafi ia e pupu ia vi ia i pēlo tātou o tua se tātou te talo lo mātou ta mai o i langi e le ato toa le tangata na o ia a mātou o lenga ina ia e whatasi mai a nganga pa ia e manu iai feta lai lau fionga tustusia it's tonu le tuspa ia ai meise le lo fionga liu tun tangata o lo walu pele leo ia Jesu Keriso na to te talo ina ia vi ia oe le tua todo tasi le nei fiafi ma i fa ne ina pe lo suafa ma faftai lo lofa mai ma to te tu ina tu le nei fiafi ina ia fai ma vi ingo lawa fio lo mato ta maha. Ia, i le swafo Jesu, amene. O te upu mo i tātou le ne fiafi. Ia o te upu tāua se tasi o onga Jesu Keriso mo i tātou e au na tātou mafau fau i ai se tasi lea o lona whidangalo mo lona e uia ina lata lona soifua ile le maliu maleoti ai tātou te ngona lona angale lei malona alofa matalasi ia i tātou lona ainga tātou suela utusi evangelia Ioane lona ta upus fuiva te fia feitauina le fei upul na e luful ono ma le luful fitu au iaia Jesu lunga o le satauro se tasi lea o ana toi mawainga i iona soo malona ainga a fonga la feita wina sa bel fei upo luful ono ma le luful fitu ua sila atu Jesu i lona tina ma le soo ua alofa ina eia ua tutu mai ona fetala i atu lea o ia i lona tina senai fauta o lautama ua whapea atu foi i lea so fauta o lautina talu foi i lea i tuaso ua avea o ia e lea so o ilona ainga i tātou whaita wai nei whai upu e le te le wana se lua whai upu au a tātou langona e leisi tu ia pole
ano le finangalo o le tātou li e uia ina le tau mate ina o lo tau se tu lo lungo le sātauro o na fao lo tau fie le mafa o lo tino le tau mate ina o na tau o na tinga ina ma o lo ngona e ia le mafatia a o iei o ia le sātauro ai tau ma fai pea le ina ia fa'ao mai lona la ngona i lona ainga i lana wo sen nae fa'auta o lautama le na wa i fa'apea tu fo'i i lona usua au ma le sa la tau whialumi fa'atasi i le soifuanga a toa Iesu ma ua whai atu iai fa'auta o lautina fai mai i lea vaso na maliu Iesu a ua tausia e Ioane le tinao Iesu. Ia utala whea ngai fwoi mo le nei vai aso, mo le aso o tinao lo tātou a sauniuni e whaaironga ina whaamanatu ina. Tu atu i tina ina ia lātou talanoa mai o lātou langona, o lātou fiafianga ma le avea ai o i lātou on tina i tonu o ainga ma le ekalisia le whanau o le atua le nei fiafi o talitonu e ao na tātou whaatau a ina le finangalo Iesu Keriso o le fasiri pe aisiana le whaiai Iesu i ona so i ona uso a tangata to tele uso Iesu mon tu whawhine o lo tau mai le tusipaia a ua whetala ai Iesu i lon tina mo lona so i titi lea o Ioane lea o le tusi lea o tātou te whetau o iana tusi a uma le nei tusi ia ma le tele o nisi tusi Ioane mua ma le Ioane lua e le Ioane tolu ia le whaalinga ioe tusia lo tusia e Ioane u tātou i loa pa tātou mana tunatu le soifua au no Ioane e lei ngata ai i le maniu o Iesu lana au nanga au tātou maua le tusia whaalinga na whaatangatu whaahau ua ia Ioane le motu o pātamo ono le vala uina sa tu ina e le tua i ateia ma nofo ai i le motu lea ma tali iai o whaalinga ma o onga ia mafionga le tua sa whawhanga i nailo na nganga se i o ina maliu. Ai o le tātou mata upu le ne fiafi o le whingalo o Iesu ina ia aua nei e whaatamala aua ni o tātou tu la fwa i o tātou wainga. Ioe, po o le alava le tingao le oti ma le sa dauro sa o i le li ai e mutua te tau ia Iesu Keriso ona au mailo na finangalo e tusa malona ainga whaare laurangi ma ua a mai iai ia Ioane hape nalo ntina ia Maria a tonu ele ngata ona o Maria ma Ioane sa tutu wai i il teimile ai le aime se tasi o nai ona uso o tua whawhine sa i le toi teimi o Iesu Keriso e fōlinga mai ele whailonga ina le tangata e tuu iai le wha moenga ma le teletonunga o Iesu Keriso ona o fōlinga o le so o Ioane ma le lato awa i mai ma tutu ma futa mai le aso atoa a whātau tawina o ia e le satau ta māma tina le nei fiafi o le a sourangona i lou ainga o Iesu o le alu ai tuulo na ainga
a o lona finagalo ia fa'auauina le ola fa'auina le ola fa'apaiaina le ola mafuta i le atua e pei ona sa ia taʻitaʻina ai ona so'o ma lona aiga a o ia ai le soifuaga lenei se aʻoga mo i tatou uma lava i lenei afiafi a o tatou tauniuni e fa'amanatuina le aso tinā lona tāua i totonu o aiga le finagalo le atua i o tatou tinā ma tinā totonu o lea ekalesia ma lea ekalesia e lē fa'atauva ae ao ina fa'ataunu'uina ma ia fa'amauina le finagalo o le atua i lou aiga ma lo'u aiga a o le'e ma liu ma tu'ua le aiga e tāua ia Iesu ona fetalai ma tu'uina mai o upu taumāwae ina ia manino ai ona so i toe taimi toe tasi le aso i le toe atoa se aso ona ma liu lea o ia ai o totoe siona tinā ma lona aiga ia mesi ana ua o talitono se aʻoaʻoga tāua lea mo oe maʻu lenei fiafi ina ia o tatou tuuina atu i le atua ale le tatalo tumu le tusipaia i tele o tinā o tatou fa'alogologo ia tele fo'i tu'aiga tinā tele manaʻo o tinā o lo'o i le tusipaia tele tāua o tinā ma le alofa o tinā a o fea o iai i lou tinā fa'apefea oe le tamā le atali'i o le ulumatua a le tinā o le whanau o le tinā ioe le ekalesia le whanau o le atua i le nei fiafi e tāua le galuega a le tinā i totonu o so se aiga lava ae mo'omia le whanau o e talitonu ma fa'atuatua i le atua ina ia o latou tuuina atu le mavaega ma le alofa ina ia mautū i loto o tinā le matogofie ma le ola na ia tausia ai lona atali'i ma lona lana tamateine ina ia ola matata'u i le atua se lagona fa'afetai ia Maria ina ua fa'afofoga atu o fetalai mai Iesu Keriso lona alo tinā avea Ioane mautama e tausi ia atu oe ma fa'ailoa atu ia atu oe me uma no o wa'oina ai o ia ioe ai se mana ia le whaalunga tina se sana tama ai whaamawai mai ia te e se tūlanga whapea po le a whawhine po le atali ai au fo i tamā o na tātou mautino e tā ua lo tātou whamalosi atu mo le tātou apo i atu o le upu moni o le upu le alofo, le afionga le atua, o le usu stai mo le mulimuli tu i tūlanga ao. O le atua e pei o na finangalo iai Keriso. O se me sili leo na tāua i te tonu so se aina. A wā le awha peo na i umatu i le ola e whawawau. Le a onga lo ua. A o ina mai e su ina i tātou wola ma te tupu ai o tātou ainga. Pe ama vae i tātou ma le soifuanga nei. E mai taua o lau apo i atu, ma lau whautu atu, ma lau walofa atu. E ngā lue ai le nganga pa ia o le atua. Ina ia whaatino whaatau noo, ma whaamanuia.
o tangata, o mātua, o lau whanau, o lau ainga, e le lololangi le nei, pe a I ul soifuanga le nei. Tā ua tele on tātou, whātāwaina, le nei upu, mua whāwhitai le atua ua o mai le ngona, a wā le nei vai asol o tina, ina ia aua nei, ma vai atu le aso tina. Ai le I, o sautala whāwhitai, sautala whaamalosi, sautala whawhitai ai lo tina. Ma apoa I ai lo tina. A wala tau te fia whaalongo mai I lo leo. Siana tama. Siona awhawhine. O whapea atu. Ma alofa atu I ateia. Hui ia o le atu ua le mawhatanga. Ona o le maniu mo le oti. Ia, o le whamalosi le nei fiafi. In ia tātou whātāwaina tina I tono a inga umlama. Ma ia avea I la tō ma oe tausi le upo le atua. Oe hola le whingalo le atua. Ina ia whaaua wina pea le morima wina o le soifua o Yesu Keriso I le langi le nei tātou te iai. Whamanu ia tele le atua I le asauti nā lo manai. Ia meisi a inga te itasi. O le ale mea alofa. Ai o le mea alofa tāua lo longona. O lo whawhitai. O lo tuina atu leo lo tina I le atua. Ina ia whamanu ia tele o ia I hata ia. Whamanu na losi mai mai le tuolo na nganga ina ia tātou mau manatu ai ma ia tātou o ai I upu malangona ma manuia tātou te whaaloto tele ai ia tātou tina I le nei vai aso. Ia manuia le tātou atunuu Samoa I le nei vai asa e ala ia Yesu Keriso. Amene ma amene. Ia, after tele lava, I lava noa le nei fo I fiafi, tātou tunuu, Samoa, ma lo lava le ava noa whafonga wa iai, tātou mana tunatu, I le matungo fio le atua malona whingana. Ia, whaima vi inga, lo a inga I le nei fo I vai sa. So I fua ia ma ia manuia, whairoa I le mai aso mua, a nei taimi. Ia whamanu ia atu le atua. So I fua. Tua tule mata, atama vina, ile mesia le faola toni. Tua tule mata, atama vina, ile mesia le faola toni. Alala tatu, ilona suafa, awale Ilona
Sipo Maria le Canesia, Papa Tonga, Keusiano, Samoa mai Niulin, Stasio Binga lo tato watua tu atu le mana. Amai atu ai por clame a reto leola, ne lava por clame lo tpena ina sunga le pape ngainga, ia alisana pungona makafi, mori fa maroma fa aptai, la sunga alisana fa aptai mo tpena ina nei por clame, Mria lama le au ulang fot mat patua ya eti, kani sio lo nganu nue ai, tato pero ai pere le vai asfo le anga leo tato matai, Mria fot mano longa le nei po, tau lunga stau tua le au pa tau wasa mo le tunu pele le ai aspai vai asa ma se mau mau, ia tari tono lo nganke siano te ma ngalo ai, fa apetai tele lo to anga le lei, mai se lo to lo fangia lo fa tau waa, tari ai nei maoto malawa, pe alama mafuta mai ai, fa apetai tele lama, mai lo tusa le li so tato manuia mano longa le nei po, le anga le mo le matai, mo le aso atai au le lofo le li olona le vi inga po atu, a lofa te le atu, manuia le aso tina, o le lalo langi atoa, mo lo to fia, to mo le file mo le li. Tai tu taloto le awauna, soifua ma ia manuia.